Assalamu alaikum, m baadiŋolu. Ŋa ali kontoŋ koteŋ, ali toolu aniŋ ali kontoŋolu. Moo be daa wo daa Gambia aniŋ Gambia ye banta la. Fo i mu Gambia diŋo le ti baŋ, fo i mu siilaa le ti Gambia. M be a fo la ali muumee la bee ko alsalaamu alaikum. Baadiŋolu, kontondiroo koolaa, n niŋ ali se duŋ n na programoolu kono miŋ be keriŋ. Miŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama, kaatu ko ŋa a dati wo le ɲaama, m be a fo kaŋ wo le ɲaama. Anduŋ Ala la mansabaayaa to fanaŋ, m be continuer la ka a fo wo le ɲaama fo waatoo miŋ ye a loŋ ko Ala be n dandi la daamiŋ. Bari baadiŋolu, komi n dalita a ke la ɲaamiŋ doroŋ, samato kotoo juluduŋo loŋ, sila kotoo ka taa saatee kotoo le to. Ɲiŋ ne ye a saabu niŋ n lafita a la saatee kotoo to, fo waati wo waati ŋa sila kotoo taa. Wo sila kotoo wo le mu muŋ ti? Wo le mu ka tenturoo niŋ jayiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto happoo taa la, ka wo murundi Mansa Tallaa kaŋ miŋ ye a loŋ ko ate le mu mansoolu la mansoo ti. Bari ate le fanaŋ mu kun fa yakuunoo ti. Ɲiŋ kamma la a ye n tu baluwo kono ɲaadii, n be n nii jii la. A maŋ naa daŋ wo la, a ye jaata kendeyaa dii n na. A maŋ naa daŋ wo la, a murunta fanaŋ ka waatoolu dii n na. Waatoolu minnu ye a loŋ ko n be sii la jaŋ koteŋ n niŋ ali ye kacaa. Kacaa beteyaata baake, baadiŋolu. Bayiriŋ kacaa waati wo waati, ate le ka laarandaa koto feŋo ɲiŋ fintindi. I ko kiyankoolu buka i la mono booloolu ye miŋ maabo duuma, i buka wolu fintindi. Fo niŋ kacaalu keta kacaalu minnu ye a loŋ ko i diyaata. Burufuutunkoolu fanaŋ na kuta suboo be wo le ɲaama. Aniŋ jaarankoolu fanaŋ, ɲoominkoolu ye caali simboolu miŋ dii i la. Tuma la miŋ na ɲoominkoolu ye koo dii, itolu fanaŋ kacaa le ka wo caali simboo niŋ wo ɲeejaaroolu bondi. So ɲiŋ ne ye a saabu waati wo waati n ka a fo ko kacaa de laarandaa koto feŋo ate le ka a bondi. Tuma la miŋ na n bota wo to, n be tankoo ɲini la Mansa Tallaa bulu koteŋ. Bayiriŋ joŋo wo le ɲanta a ma. Waati wo waati ka tankoo ɲini Mansa Tallaa bulu. Ɲiŋ kamma la a se n tankandi neŋo la maasiiboo la. Bari a se n kantandi fanaŋ n na diyaamoolu to, bayiriŋ diyaamoo maŋ diyaa. Ɲiŋ ne ye a saabu Siisee Duntuŋo, a namina diyaamu la fo a se a kampaŋolu kosi ɲoo la foloo. Bayiriŋ feŋ teŋ fo kumoo la koleyaa. Muŋ ne ye kumoo koleyandi? Sako kibaaroo. I ye a fo waati jumaa le, jumaa le be a fo kaŋ, aniŋ a fota muntoo le. Jeelu kummaayaata baake. Ɲiŋ ne ye a saabu n na jalibaalu, wo ye n hakkiloo bulandi Jali Mbayi la, n teerema, ɲiŋ temboo to a be Birmingham. Jaloolu meeta ɲiŋ fo la le ko beeloŋo ye i dii le, bari bee fo wo maŋ i dii. Anduŋ moolu minnu ye a loŋ ko fanaŋ i ye kuwolu kalamuta nuŋ sako n na aadoolu to, wula konotaalu ka ke ɲiŋ ne kamma. N ka wuloolu miŋ fo misaali fee, Koya wuloolu to, Kaseyolu to. A daliiloo bee taata naata, wo mu ɲiŋ ne ti ɲiŋ kamma la ka i karandi. Bayiriŋ m bee ŋa a je le, ŋa a muta Camara Laye la, The African Child. A ye ɲiŋ ne fo ko Kase wuloo, i ka a fo le ko la case des hommes in French. Wo le mu ɲiŋ ti ko the house of men. Bayiriŋ hadamadiŋo sako kee, ntolu la tundoo la, m bota daamiŋ, Gambia, Senegambia, Afrika tilijiyo la. I buka ke noo kee ti, a ye a tara i maŋ taa kee wuloo kono. Ŋa a loŋ ne ko moo bee keemaa le ka wuluu keelu. Deenaanoo niŋ a wuluuta, i ka a fo le a ye muŋ ne soto, musoo loŋ baŋ fo kee loŋ. Bari ntolu fanaŋ naata d'accord ɲiŋ ne la, n kambenta ko n na Kase wuloolu to, jelu le mu n na first university to, n na jaabaadaa foloolu to. Daamiŋ ye a loŋ ko n ka karaŋ jee mooyaa kuwolu la, hadamayaalu la, kuluwolu aniŋ bankeeroolu. Wo Kase wuloo kono i ka muŋ ne fo i ye? Kuu bee loŋ ye i dii le, bari kuu bee fo wo maŋ i dii. Kuwo doo bi jee i ye a loŋ a koyita i la. Nafaa te tara la a la puru i ye wo kuwolu bankee baake. Bayiriŋ tumandoo bi jee niŋ i ye wolu bankee, a bankee waatoo maŋ sii, i ka fitinoo le saabu, i ka moolu le janjandi, i ka moolu le kijoo fara, bari moolu le ka jikilata i la. Ɲiŋ ne ye a saabu, ntolu maŋ hafitaanoo sii foloo kibaari janjaŋolu to. Bari ŋa a miira saayiŋ de n fanaŋ si a fo ko n futata kotondaŋo la le walla kamminindaŋo. Bayiriŋ moo miŋ ye a loŋ ko a ye hafitaani baa duŋ, so ka a keta ɲe ti Abdu ti, doo be duuma, waramaŋ baa be santo. Kamminindaŋo dooyaa baata wo la pareelu kono le, bayiri wo kamminindaŋo, a ɲoŋ jelu le be tara la hafitaanoo kono, niŋ i ye hafitaanoo taa, i ye a taa, i ye a ke kamminindaŋolu ti. Ɲiŋ ne ye a saabu, ntolu kibaari taalu to maŋ kamminindaŋyaa faŋo sii foloo. Bari tooɲaa doroŋ, m be bulariŋ wo le nooma. Niŋ tooɲaa niŋ ite waaliita, ite le ɲanta i faŋo jiibee la, i ye i faŋo faliŋ. Bayiriŋ tooɲaa te mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ntolu naata le ŋa a tara jaŋ, m bi taa le ŋa a tu jaŋ. N naata ate le kono, m bi taa la ate le kono. Bayiri wuluwo maŋ ke caahaanoo ti, wuluwo ka ke tooɲaa le kono. Bari saayaa fanaŋ maŋ ke caahaanoo ti, saayaa fanaŋ ka ke tooɲaa le kono. Ɲiŋ ne ye a saabu, tooɲaa foolaa, Ala ko ŋa tooɲaa fo, walla moolu minnu ye a loŋ ko i ka tooɲaalu fo, wolu le mu moolu ti minnu ye a loŋ ko i niŋ Ala diyaata. Bayiri n na kuntiibaa ye a fo n ye wo le ɲaama. Anduŋ niŋ ite ye n na kuntiibaa soosoo, ite le labaŋo be tiiɲaa la, ite le taa be tiiɲaa la. Bari kuntiibaa ye kumoo miŋ fo, wo le mu kumoo ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na soosoo la. Kaatu ko a kumakaŋo ka bo daamiŋ, jee maŋ ke soosoo feŋ ti, anduŋ jee maŋ ke soosoo dulaa ti. Bari Gambia, niŋ n maŋ hakkiloolu tu, m be mee la baake ɲiŋ nuunuu yelleŋolu la le. Niŋ n maŋ hakkiloolu tu, m be mee la siisii la le, bari n na maluwo be koleyaa la le. Niŋ n maŋ hakkiloolu tu, waati-waati m buka a fo la le n fisiyaata le, bari kendeyaa wo te tara la jee. Muŋ ne ye a saabu ŋa ɲiŋ fo? Ɲiŋ maŋ tara fannaa kiliŋ, ɲiŋ be fannaalu bee le la Gambia kono. Bayiriŋ n na programoo bii, n lafita Ablaye Fati, n lafita ate le jaabi la, m be n foɲo la faŋ ka a fo a ye Imam. Bari n lafita Ablaye Fati le jaabi la. Tuma la miŋ na a ye kuriyaa kuwolu miŋ ke nte faŋo la, aniŋ moo jamaa jamaa Gambiya kono. Wo moolu, tumandoo bi jee maluta ɲaalu la, i maŋ kuŋo buusi noo. Tumandoo bi jee i ye i miira a la moolu la aniŋ minnu diyaata i ko niŋ ŋa ɲiŋ fo, n niŋ a la moolu be kuyaa la le. Bari nte duŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko n nene meeta a fo la le, n ko nte mu fali feɲe kuntoo le ti. N buka boyi moo kaŋ, bari niŋ miŋ boyita n kaŋ fanaŋ, n ka dunoo cika ŋa a dii Ala la. I si a je Ala ye ke n na siyolu bayilaa ti niŋ siyolu loota n kaŋ. Bayiri faloo miŋ ye a loŋ ko baadiŋolu feɲe te a la, niŋ siyo loota a ɲoŋ faloolu kaŋ, i ka wolu je le ka i feɲoolu taa, i ka siyolu bayi. I si ate ɲiŋ fali doo hadaaɲi, ka a fo a ye ndeysaan ate wo buka a la siyolu bayi noo, n ko feɲe te a la. Bari jee niŋ jee i si naa a je siyolu miŋ be looriŋ wolu kaŋ, wolu tiita. Itolu hani saayiŋ be i la siyolu bayi kaŋ. Wo le mu ɲiŋ ti ko moo miŋ ye a loŋ ko i be tooɲaa nooma, moo miŋ ye a loŋ ko i maŋ lafi jenkoo la, hani a tara hadamadiŋ ti jee miŋ timmata, Ala le ka ite maakoyi, a ye i sutura, a ye i bula a la kanta joŋolu kono, sako joŋo miŋ ye a loŋ ko moolu be a kanu la duniyaa. Niŋ i ye faniyaa le ke i la daajikoo ti duŋ, moolu be i kanu la le. Bari niŋ i ye i kanu, a kanoo ɲiŋ semboo ka wala le, bari niŋ a meeta niŋ i ye i jindi, niŋ i maŋ i keeku i faŋo buka naa i faŋ kanu noo. Ɲiŋ ne keta Yaya Jammeh la, a ye m mara niŋ faniyaa la. Yaya Jammeh naata waatoo miŋ na, waati le sotota nuŋ niŋ i ko moolu ye ko luŋ ne be sii la, luŋo miŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh be bori la le. Majority of Gambian, a la kuwo te diyaa la i ye. Moolu be a fo la le ko wo maŋ ke tooɲaa ti, sako niŋ i ye a fo toolee. Bari bii m be muŋ ne kono? Bii Yaya Jammeh faŋ fele, niŋ i ye a too fo dulaa to, moolu kijoo le ka i fara. Niŋ i ye a la kuu betoo fo dulaa to, moolu ka i neŋ ne, i ye i baa neŋ. Waatoo doolu faŋ i ye lafi ɲapi la ite faŋ kankaŋ, i ye i kankoroo beteyaa tayi. Ablaye Fati, ali a jiibee. Waati le sotota nuŋ niŋ Ablaye Fati fintita, kafoo le ka bori a nooma. Moo bee be buloo dii la a la bulu fula. Moo bee be ɲoyi muluŋ na a ye ɲiŋ kamma la respectoo kono. Bari bii wo Ablaye Fati, tuma la miŋ na a be looriŋ faniyaa le kaŋ, bii a fele Gambia bee borita a la. Bayiri waati le sotota nuŋ waatoolu to, Ablaye Fati be a faŋo siyaa la le, puru niŋ ntelu ŋa kuma fo, a ka ka n jaabi le. Bari i maŋ a je a sontoo dooyaata, sorry, a sontota. Ko siisee kiloo miŋ ye a loŋ ko a sontota, siisee dimbaa ɲoorota a la. I maŋ a je bii a niŋ a la wo makaamoo, moolu be tiikaa tiikaa la a nooma, a faŋo be tiikaa tiikaa la, ko ate le mu Governor General ti, walla ate le mu Yaya Jammeh number 2 ti. I maŋ a je bii a siita a la buŋo kono, 11 minutes, a ye wo le taa, a ka ka nte le jaabi, jaabiroolu minnu ye a loŋ ko i maŋ tiliŋ. Bari nte ka miŋ tandi moolu la, wo le mu ɲiŋ ti ko ɲiŋ dookuwo kono, m buka sapu, m buka n sisoo konkoŋ ko m mu professionaloo le ti. Bari waati wo waati n ka lafi le ŋa miŋ karaŋ kayitoo bala, kayitoolu ye miŋ fo n ye journalism to, aniŋ fanaŋ n faŋo la korosiroolu to, bayiri journalistyaa maŋ ke ɲiŋ kamma la i bi taa karaŋ moo dammaa le to i ye a karaŋ. Wo mu theory le ti. Anduŋ theory, niŋ i ko i be i la kuwo bee loo la wo kaŋ, ite taata karaŋ buŋolu to, i ye moto dadaa le noo, karaŋ, bari i ye a bee karaŋ kayitoo le bala. Bari i buka a loŋ ko wo theory aniŋ practicaloo te ke noo la kiliŋo ti. Niŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i bi taa i la motoo dulaa paanta jee, i faŋo le ɲanta kelee le taa la ka wo le bondi ɲoo to. So ɲiŋ ne ye a saabu, wo professionalism, wo le mu wo professionalyaa, m be wo kuu kiliŋo le jiibee la ɲiŋ kuwolu kono, anduŋ m be kuu wo kuu fo la jaŋ, m be kuu wo kuu ke la jaŋ, a bee bi taa niŋ professionalism le la. Ŋa a loŋ ko duniyaa, waati wo waati i be moolu soto la, moolu minnu ye a loŋ ko haters loŋ, wolu nene te i kanu la, wolu nene te i la kumoo moyi la. Bari wolu buka i daa fo kumoo moyi, wolu ka ite faŋo le jiibee, i la ŋaniya jawuyaalu ye translate, a ye ke i ɲaalu to, bandaasoolu to, i buka i je. Bari moolu minnu ye a loŋ ko wolu le tormentita, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le hakkiloolu soto, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le tooɲaa loŋ, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le silata Ala la, i ko story wo story, wo le mu problème wo problème be keriŋ, miŋ dunta hadamadiŋ fuloolu teema, a ka talaa siiɲaa saba le ti. Ite miŋ ye a loŋ ko i ye fooroo ke, i te taa, ɲiŋ doŋ miŋ be i jaabi la, a te taa, niŋ ɲiŋ fuloolu bee ye a fo ka baŋ, wo keta fula le ti. Miŋ ka tu jee, wo le mu tooɲaa ti. Moo fula te duŋ na noo ɲoo la, i bee ye a dantee, i ko ɲiŋ moo fuloolu bee gaɲeeta le. Bari niŋ moo fula dunta ɲoo la, i bee ye a dantee fo ka baŋ, ite miŋ ye a loŋ ko i mu hakkilituulaa le ti, anduŋ i ka bula tooɲaa le nooma without favoritism walla without ill will, ite maarii faŋ ka a loŋ ne tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa be jaŋ ne to. So bari Imam ye teepoo miŋ kii n ɲe naŋ, bayiri n ka moolu je dulaa doolu to, radiyolu to, i ka react moolu la kuwo la ka a fo kaari teŋ, kaari teŋ. Bari wo maarii ye miŋ fo, lamoyilaalu buka a moyi. So nte maŋ ke wo ti. Nte hani ye a tara i ye feŋ ne fo n ɲe, feŋo miŋ ye a loŋ ko jamaa te lafi la moolu ye wo loŋ niŋ i ye a fo doolu ma. Miŋ be a diyandi la, a saatoo diyandi la, wo le mu ɲiŋ ti ko wo maarii ye miŋ fo, i ye wo fo moolu ye wo moyi. Ite fanaŋ ye miŋ fo, i bi naa miŋ fo la, i fanaŋ ye a bankee moolu ye wo moyi. Saayiŋ a tuta wo moolu le bulu, i hakkiloolu to. Bari ɲiŋ faŋo maŋ tara tooɲaa faŋo ɲini kaŋ moolu bulu. N be tooɲaa ɲini kaŋ miŋ bulu, wo le mu Ala subhanahu wa taala ti. Ate le lonta kuwolu la ntolu maŋ minnu loŋ. Ate le ye kuwolu loŋ miŋ be nte sisoo kono, miŋ be Imam sisoo kono. Nte maŋ miŋ loŋ, Imam maŋ miŋ loŋ. Bari atelu miŋ fanaŋ be n jiibee kaŋ, atelu fanaŋ maŋ miŋ loŋ. So ɲiŋ ne ye a saabu, n be a dati la niŋ Imam taa le la. Ŋa naa a busu. Niŋ ŋa a busu fo ka baŋ, ŋa naa kudee laa. Wo kudee laa be ke la muŋ ne ti? Imam balanta minnu la, n be wo evidenceolu le samba la naŋ ka a tandi ko ite ko i buka ɲiŋ ke. Bari saayiŋ ɲiŋ doŋ miŋ keta, jumaa le ye a ke? Ite le ye a ke baŋ, fo moo doo le ye a ke? Ɲiŋ moo miŋ ka diyaamu, ite le ka diyaamu baŋ, fo Ablaye Fati doo le ka diyaamu? A munta bii, ɲiŋ ne be ke la programoolu kuŋo ti. Walla wo kamma la, ŋa ali bisimilayi n na programoolu to miŋ be keriŋ. Ali niŋ ali teeri kanuntee loŋ, Pa Modou Bojang, miŋ be siiriŋ ali ye Liverpool saatee kono, Angleterre bankoo kaŋ. Janniŋ n bi taa Imam la audio to, n lafita kumandiŋ dandoŋ ne fo la moolu ye, sako moolu minnu ye a loŋ ko wolu le la waatoolu taa ka n kumandi kabiriŋ kunuŋ ka diyaamu n ɲe. Wolu mu moolu le ti, moolu minnu ye a loŋ ko n be i tentu la, n be i jayi la. Wolu mu moolu le ti, moolu minnu ye a loŋ ko niŋ ye a tara i maŋ hati tonniŋ ite kumandi la, i ye diyaamu n ɲe ka a fo n ɲe ko ɲiŋ kuwo tu jee. Bari fanaŋ Gambia, janniŋ n be duŋ na Imam la problemoo to, n batu ŋa naa Gambia. Ali ŋa n hakkiloolu tu naafikiyaalu to, ali ŋa n hakkiloolu tu meseyaa kuwolu to, ali ŋa n hakkiloolu tu siifatanfansoolu to, ali ŋa n hakkiloo tu fanjee to. Niŋ n maŋ hakkiloolu tu ɲinnu to, n ti taa la noo daa wo daa, n be tu la n noo le to doroŋ. Senegal bii, niŋ Macky Sall ye minister miŋ appoint, i buka Senegalinkoolu je Facebook niŋ rajoolu to, ka a fo a ye Fuloo le appoint, a ye Sarakulee le appoint, a ye Mandinkoo le appoint, bari ate faŋo mu Fuloo le ti, muŋ na a ye Fuloo appoint? Number one. Senegal, French le mu i la official language ti, kaatu ko Faransee le ye i colonize, Komi Angaleelu ye ntolu colonize ɲaamiŋ, Angale kaŋo keta n na official language. Angale kaŋo le ka karandi n na karambuŋolu to, n na ofisoolu to, n na palimentoolu to, n na cabinet, n na bankoolu to, n na daa wo daa, Angale kaŋo n ka a taamandi niŋ wo le la. Niŋ i naata Senegal jiibee, wolu ka a taamandi niŋ Faransi kaŋo le la. Bari Faransi kaŋo niŋ Angale kaŋo na mina naa la, a ye kaŋolu le tara ntolu bulu i ye a tu. Bari tuma la miŋ na wolu naata, i ye n jutundi n na kaŋolu la. Ɲiŋ ne ye a saabu, n maŋ n na aadoo horoma koteŋ, n ɲinata a la. N maŋ n faŋolu kuumaayandi koteŋ, n ɲinata n na kuumaayaa la. Bari londoolu minnu ye a loŋ ko tubaaboolu naata, i ye wo londoolu tara n bulu, ŋa tantaŋo dadaa miŋ na, ŋa daboo dadaa miŋ na, ŋa jalawolu dadaa miŋ na, ɲiŋ kamma la ka baluuɲaa sooneyandi. N niŋ dammaalu dunta ɲoo la, keebaalu ka beŋ ɲaadii le. Bayiri niŋ i naata a jiibee foloo to, niŋ i ye a tara futuubaŋo be keeriŋ, foloo to futuubaŋo mu 0.1% ne ti. Bari bii futuubaŋo mu how many percent ne ti? Bii futuubaŋolu mu 60 to 70% ne ti, futuwolu minnu ye a loŋ ko i ka siti. Kaatu ko foloo to futuwo ka siti tooɲaa le kaŋ. Bii futuwo buka siti tooɲaa kaŋ, futuwo ka siti kodoo le kaŋ. Futuwo ka siti muluŋo le kaŋ. Futuwo ka siti darajoo le kaŋ. Anduŋ futuwo fanaŋ ka siti hamoo le kaŋ, hamoo miŋ ye a loŋ ko duniyaa feŋo loŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu n na futuwolu buka taa noo. Kunuŋ, niŋ musoo niŋ kee dunta ɲoo la, musoo la moolu be wuli la le, kee la moolu ye wuli, i ye beŋ, i ye kacaa. Niŋ i kacaata, i dammaalu ye futa ɲiŋ moolu kaŋ, miŋ mu musoo niŋ kee ti, i maŋ miŋ loŋ, i ye i kacandi a la, ɲiŋ kamma la i si a loŋ. Bayiri futuuɲoomaa te tara la jee miŋ ye a loŋ ko i ye a fo ko i te kuyaa la. Neŋo niŋ ɲiŋo, wolu le be ɲoo bala ka tambi futuuɲoomaa fuloolu ti, bari waatoo doolu i ka kuyaa le. Bari bii muŋ ne be keeriŋ? Naafikiyaa, duniyaa naafuloo, fanjee, nte le be soŋ na ɲiŋ na, a naa bula jee fo n buloo ye siya la, miŋ ye i firi wo le n diŋ, ɲiŋ ne ye a saabu bii n na futuwolu buka taa noo. Anduŋ futuwo, niŋ a maŋ baraka doroŋ, protocol miŋ sotota jee, miŋ mu dindiŋolu ti, i buka baraka. So jeelu kummaayaata baake le. Nte mu Mandinkoo le ti 100%. Bari n maŋ ke tribalistoo ti de. Niŋ n mu tribalistoo ti, ŋa moo doolu la kuwo fo, n te wolu fo la kaatu wolu mu Mandinka diŋolu le ti. Bari n se n faŋ kanu ɲaa wo ɲaa, fankanoo maŋ ke diyaamu kenseŋo ti, fankanoo maŋ ke fanjee dammaa ti. N lafita ka ɲiŋ message-o kii Mandinkoolu kaŋ, sako Mandinkoolu minnu ye a loŋ ko wolu le be forumolu kono, Mandinkoolu minnu ye a loŋ ko wolu le ye telefonoolu ci ka n kumandi. Bayiri niŋ ŋa a fo, n lafita le a ye koyi. Kabiriŋ ŋa miŋ be keeriŋ dati, moolu minnu ye a loŋ ko i be i la suwolu kono i be siiriŋ, n na haaji te wolu kaŋ. Moolu minnu ye a loŋ ko i be i la dookuu dulaalu to, i maŋ tara public office, n na haaji te wolu kaŋ. Bari Gambia bee denta miŋ na, fo dipiteeyaa loŋ baŋ, fo ministayaa loŋ baŋ, fo peresidaŋyaa loŋ baŋ, fo directoryaa loŋ baŋ, public positions. Niŋ a tara moo miliyoŋ 2 miŋ dasata wo la domondiŋ, wolu le bee denta wo la, i naata ite tambindi. Niŋ ite ko i be wo feŋo tiiɲaa la, ntolu la ɲantoo loŋ puru ŋa loo, ŋa a fo i ko wo feŋo miŋ ye a loŋ ko i ye a tiiɲaa, i ye a tiiɲaa teŋ ne, anduŋ i ɲanta a joo la le. Walla ŋa n buloo likiliki i ye ŋa a fo i ye wo feŋo i be a ke kaŋ ɲaamiŋ, i be a tiiɲaa la le n na saama dindiŋolu miŋ ka naa, kaatu Gambia mu nte taa le ti, ite taa loŋ, itolu taa loŋ, ntolu taa loŋ, bee le denta Gambia la. Gambia ye ntolu bee soto. So Gambia feŋo maŋ ɲaŋ na tiiɲaa la, Gambia diŋolu ɲanta. Bayiri musoo diŋolu se siyaa ɲaa wo ɲaa, musoo diŋo bee buka ke noo wataaji bayilaa ti. Musoo diŋo doo bi jee, wo ka musoo faŋo batandi le. Musoo diŋo doo bi jee, wo ka musoo malundi le. Musoo diŋo doo bi jee, wo ka loo musoo ye le ka a la wo ɲaajiyo fita niŋ ɲiŋ dindoo ye a malundi. a ye a kumbondi. So, Ala wo Maarii, Ala ye m bee bula wo ɲaafitalaa le kono, niŋ a naata m baamaa la, miŋ keta Mother Gambia ti. Bii, Gambia, n ko Gambia maŋ tribalism loŋ. Bari tribalism be Gambia la sisikuŋo le to bii. Bayiri n ka miŋ moyi bii ko Barrow la government o mu Mandinka government ne ti. Ŋa doolu je safeeroolu ke ko haa, bari faŋ ko 3 months loŋ i be, 3 years loŋ, sambi wo be baŋ na. Ŋa i bondi jee, nene te sii la jaŋ. Ŋa doolu je safeeroo ke ko, i ko Yaya Jammeh le ye i jawu i la. Yaya Jammeh maŋ i jawu Mandinkoolu dammaa la de. Yaya Jammeh ye i jawu Gambia bee le la. Bari n te Mandinkoolu faasaa noo la. Bayiri niŋ i boyita moo kaŋ, i boyita moo miŋ kaŋ, moolu ɲanta ite faasaa la le. Yaya Jammeh boyita Mandinkoolu kaŋ ne. Ɲiŋ ne ye a saabu n loota ŋa Mandinkoolu faasaa against Yaya Jammeh. Bari n maŋ Mandinkoolu faasaa against the Wolof. N maŋ Mandinkoolu faasaa against the Jolas. N maŋ Mandinkoolu faasaa against the Fulas. Bari Yaya Jammeh la taranfambuluyaa kumoo ka Mandinkoolu neŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu n loota, a jarita n ɲe faŋ ka kuma jawoolu fo Yaya Jammeh la, bayiri wo kumoo warata ate daa ti le, moolu miŋ foloo naata ate ɲaa la, wo kumoo maŋ kuu wolu daa kono, sako ate miŋ mu moo labaŋo ti miŋ naata. Bari bii n jikilateeta baake le de Mandinkoo doolu fanaŋ bulu de bii, kabiriŋ kunuŋ. Kunuŋ ne ŋa safeeroo ke, n ko, Imam diyaamuta le, a ye a kii moolu ye, i ye a janjandi WhatsApp. Pa Modou be teŋ ne, Pa Modou mu bandiyo le ti, Pa Modou ye kodoolu le suuɲaa jaŋ, Pa Modou ka taayi le saba, Pa Modou ka doloo le miŋ, Pa Modou buka a fo kumoo loŋ, niŋ a siirata a buka a loŋ a be miŋ fo la. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bayiri siiratoo miŋ ye a loŋ ko a ka sii ka tooɲaa fo, wo le fisiyaata alimaamoo miŋ ye a loŋ ko a ka fanikee jaameŋo le kono, bari a ka baluu niŋ faniyaa le la. N be jee seŋ kaŋ na koteŋ. Moo miŋ ye a loŋ ko a ka doloo miŋ, a ka jeenoo ke, a ka loo, a ka tooɲaa fo, wo le fisiyaata alimaame booraa baa ti, miŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ jaameŋo le kono, a balanta ka taa dookuwo la, a ka baluu niŋ sadaa le la. Moo wo moo ye sadaa mutoo ke i la baluwo ti, niŋ a meeta i be wuliyaa le fo la, moolu miŋ ka sadaa dii i la. Ite be siiriŋ jaameŋ kono, i buka taa dookuwo la. Niŋ moo faalaa ye moo faa, i ye naa i ko n ɲe ko diinoo loŋ. Niŋ moo faalaa ye suuɲaaroo ke, i ko diinoo loŋ. Niŋ moo faalaa ye moo buutee ke, i ko diinoo loŋ. Taayi sabalaa, dolominnaa, jeenelaa, suuɲaarilaa, wo le fisiyaata ite ti, ite miŋ be jaameŋ kono. Bari n bi naa futa la wo to. Muŋ ne ye n jikilantendi Mandinkoo doolu la? I ye n kumandi. I ko n ɲe ŋa i daani, ŋa Imam Fati la audio moyi le, bari ŋa a loŋ ne ko a be faniyaa le la, i ye wo le fo n ɲe. I ko bari, kana taa video ke a ye ko i ka a jaabi le koteŋ, kaatu ko muŋ ne ye a saabu i maŋ ɲaŋ na a jaabi la. Ite mu Mandinkoo le ti, Imam Fati mu Mandinkoo le ti. N maŋ ɲaŋ na n faŋolu duŋ na ɲiŋ moo doolu bulu, n dammaalu ka tara sonkoo la, ɲiŋ moo doolu ka sii ka buloo kosi n ɲe. Jumaalu le wo moo doolu ti? Mandinkoo doolu, ali ɲanta ali hakkiloo tu la le. Sii fatanfansoo, ntolu maŋ duŋ wo kono, anduŋ Mandinkoolu maŋ ke sii fatanfansoo ti. Ɲinnu mu domondiŋ ne ti jamaalu kono, minnu ye a loŋ ko i sisoo kono sii fatanfansoo le bi jee. Anduŋ, Mandinka wo Mandinka si ke Mandinkoo ti, i la Mandinkayaa te nte Pa Modou ɲaato. Kaatu nte mu Mandinkoo ti 100%. N faamaa mu Bojaŋ ne ti, nte faŋo mu Bojaŋ ne ti. N baamaa mu Dansoo Jula le ti, so Mandinkoolu le nte taa ye n bula teema. Haa. Bari ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, miŋ be n sisoolu kono, ŋa a bondi, ŋa Gambia jiibee ko ntolu le denta Gambia la. Niŋ n ko ntolu Mandinkoolu, niŋ Mandinkoo ye problemoo ke, ntolu ye ɲiŋ ne muta n sisoolu kono, ko niŋ moo doolu la moolu ye problemoo ke, i buka a fo, ntolu fanaŋ te n taalu fo la. Wallahi, we are nowhere and we going nowhere. Haa. Ali ŋa sii fatanfansoolu bula. Ali ŋa ɲoo falikulu tentoolu bula. Ali ŋa n foɲo ka ɲoo faasaa wuliyaa kaŋ. Kaari mu Mandinkoo le ti, niŋ a ka moo faa ke duŋ? Suruwaa, m be wo fo la ɲaamiŋ, ŋa Fuloo taa fo ɲaamiŋ, ŋa Manjaakoo taa fo ɲaamiŋ, niŋ m maŋ wo Mandinkoo taa fo wo ɲaama, n niŋ Ala le be koyaa la. Anduŋ alitolu bee miŋ ye a loŋ ko ali be ɲiŋ keloo kono, moo wo moo niŋ a diyaamuta a ka a fo le ko m be ɲiŋ ke kaŋ Ala le ye. Walla ite buka ɲiŋ ke Ala ye. Haa, moo doolu bi jee, niŋ i la mooroolu ye kuu ke, i buka taa i nooma, i ka i ɲiiɲandi le, i ye i fenke kuwo dadaa, muŋ na niŋ ite bi taa Mandinkoo nooma i maŋ faati? N ko i ko ali i foɲo naafikiyaa la. N taata Suruwaalu nooma le ŋa a fo, Suruwaalu minnu ye a loŋ ko i maŋ a ke i kuu mansakundaa kono. Manjaakoolu minnu ye a loŋ ko i maŋ a ke i kuu mansakundaa kono. Fuloolu minnu ye a loŋ ko i maŋ a ke i kuu mansakundaa kono. Joolaalu minnu ye a loŋ ko i maŋ a ke i kuu mansakundaa kono. Muŋ ne ye a saabu n ti taa niŋ Mandinkoo maŋ a ke i kuu, ŋa a fo a ye ko i maŋ a ke i kuu, i be ɲiŋ miŋ na? Kaatu ite ye a miira ko i baadiŋo loŋ, i niŋ a denta le, walla a teeri mu i baadiŋo le ti. Ali ŋa ɲiŋ ne bula, Gambia maŋ ke moo taa ti, Gambia mu moo bee le taa ti. Niŋ luŋ wo luŋ président wo président naata jee, a bota sii wo sii kono, ŋa a je ko Gambia diŋo loŋ, bari n ka a muta n sisoolu kono ko ntolu Mandinkoolu. Ali ŋa wo bula, niŋ ŋa wo ke doroŋ, we are not going anywhere. Fisamanteyaa be muntoo le. Fisamanteyaa be jutoo le bala. Yaya Jammeh jutota Mandinkoolu la le, a jiibee Ala ye n joo miŋ na. Niŋ ntolu fanaŋ ko n be jutu la doolu la, Ala be wo le bondi la n bulu, a dii wo doolu la. N ka ali ye a loŋ ne sanji jelu jelu ŋa a miira n bota Joolaalu le bulu. Bari wo maŋ a saabu ko Joolaa bee le ntolu lipa de. Kaatu ko niŋ i ye Joolaa bee neŋ, i be Singulu Ɲaasi tooɲee la le. Niŋ i ye Joolaa bee neŋ, i be moo jamaa le tooɲee la minnu ye a loŋ ko Joolaalu loŋ, i niŋ Yaya Jammeh maŋ diyaa, kaatu ko tooɲaa le ye a saabu i niŋ Yaya Jammeh maŋ diyaa. Niŋ sii fatanfansoo le be Singulu Ɲaasi jusoo kono nuŋ, tonnuŋ a nene te laa la UDP kaŋ. A nene te ke la UDP la propaganda secretary ti. I ye buuteelu miŋ bee ke a la, wo nene te ke la. A munta n lafita ɲiŋ ne fo la n niŋ moolu ye wo kacaa, ɲiŋ kamma la Mandinka wo Mandinka be n kumandi la. I ka ka sii fatanfansoo fo n ye, niŋ i ye wo sii fatanfansoo fo n ye, ŋa miŋ fo ɲiŋ donni ye, n be wo le fo la i ye. Ali ŋa tooɲaa nooma, ŋa bula tooɲaa nooma, Gambia ntolu le taa mu. Sii doolu fanaŋ minnu ka a fo ko Adama Barrow ye Mandinkoolu le ke jee, wolu niŋ ɲiŋ Mandinka doolu miŋ ka a fo ali ŋa Mandinkoolu faasaa, wolu bee mu, you know, wolu bee mu muru kiliŋo le ti. Wolu bee mu moo siifaa kiliŋo le ti. Ntolu la bankoo maŋ suula wo moolu la, wo moolu mu n na bankoo la sadaa le ti, bankoo banoo loŋ wolu ti. Bii, niŋ ali ye sii fatanfansoo samba naŋ bii, doo mu Mandinkoo ti, a la musoo mu Joolaa le ti, a diŋolu bariŋ noŋ Joolaalu ti. Ali be wolu ke la ɲaadii le? Ɲiŋ ne ye a saabu waatoo doolu to moolu naata WhatsApp, i be a fo la ko haa, Joolaalu le ye Mandinkoolu attack, Joolaalu le ye ɲiŋ attack. N ko i ko ali i foɲo ɲiŋ kuma siifaalu la, ali ŋa kumoolu dadaa, ali n ka a niŋ tiiɲaa. Because sii fatanfansoo wo maŋ ku ntolu yaa, ntolu from time immemorial, n bee be futuuriŋ ne. Ntolu le ka taa ɲoo la kulliyo to, ntolu le ka ɲoo baadee, ntolu le ka balafaa ɲoo ye, ntolu le ka ɲoo sokodoo la siloo kaŋ, ntolu le ka ɲoo bondi problemoolu kono. Walla ite la selfish interest, mansayaa ɲinoo, wo maŋ ɲaŋ na a saabu la ite ye kuu bula i jusoo kono miŋ ye a loŋ ko a si wo peace and tranquility, a si a destabilize. Moolu ɲanta feeroolu bee ke la le, ŋa wo dulaalu muta, ŋa wo dulaalu taa, ŋa i maintain. A munta n lafita le n niŋ moolu ye ɲiŋ talaa, n mu Mandinkoo le ti, Mandinkayaa diyaata n ye le, n nene te n baŋ na Mandinkayaa to, n nene te soŋ na moo ye jutu Mandinkoolu la. Joolaalu mu n baadiŋolu le ti, Joolaayaa diyaata n ye le, Suruwaalu mu n teeroolu ti, Suruwaayaa diyaata n ye le, Sarahuleelu mu n kuukeeɲoolu ti, Sarahuleeyaa diyaata n ye le. Ɲiŋ siyolu miŋ bee be Gambia, ŋa i je le ko ntolu le wuluuta, ntolu le ɲanta taa la ɲoo la. Bii, doo be diyaamu la, Sarahulee le ye wo la karambuŋo joo. Walla musoo miŋ ye ite wuluu, Joolaa le ye wo la karambuŋo joo. So Gambia n be ɲoo kono teŋ ne, so ali ŋa n hakkiloolu tu. Baadiŋolu, miŋ be keriŋ, fo ŋa a fo wo ɲaama. Anduŋ m be continuer la ka a fo wo le ɲaama, tuma la miŋ na ŋa tankoo ɲini Mansa Tallaa bulu, ate doroŋ noŋ tankalaa ti, ate doroŋ noŋ mansoo ti, mansoo miŋ ka a la joŋo tanka. Sako waatoo miŋ ye a loŋ ko a be suulariŋ tankaroo la. Saayiŋ m be miŋ ke la, baadiŋolu, n si duŋ n na programoo faŋ kono, miŋ mu miŋ be keriŋ ti. Imam Ablaye Fati, n lafita a la diyaamoolu le samba la naŋ, a ye miŋ fo. Niŋ m bota jee, nte fanaŋ ŋa sootaari taa le miŋ soto jee, aniŋ m be minnu tilindi la, i si a je ŋa wolu tilindi. Moolu miŋ fanaŋ ka a fo ali n na diina dunkeelu tu jee, m bi naa wo daliiloolu fanaŋ fo la ali ye le, muŋ ne ye a saabu diina dunkeelu te baŋ na Gambiya, muŋ ne ye na m buka wolu maa. Bari muŋ ne ye na waati-wo-waati Imam Abdoulaye Fati, ate ka naa on the spotlight? So jee fanaŋ be koyi la moolu la le. Walla ali ŋa n lamoyi Ablaye Fati la ɲiŋ na, bayiri ɲiŋ ne mu a la reactiono ti. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Baadiŋ lamoyirilaalu, n na baadiŋolu minnu keta taaliboolu ti, Ustaz Fode Ba Njai, aniŋ Ustaz Umar Jammeh, miŋ be karaŋ na Sudan. A munta ali ka miŋ ɲini m bulu puru Pa Modou Bojang na kumakaŋo ɲiŋ, a ye tuumoolu minnu laa n kaŋ. Ŋa a miira moo jamaa le ye a moyi puru ka a seneyandi muŋ ne keta. M maŋ paree nuŋ ka diyaamu, bari duŋ, tooɲaa, ka miŋ fo, الساكت عن الحق شيطان أخرس. Moo-wo-moo ye i dee tooɲaa fee, i maŋ a fo, wo seytaanoo le ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ a mutata. Pa Modou Bojang, a be dookuwo la ntelu le koto nuŋ, radio to i ka a fo miŋ ye ko Yiriwa FM. Wo Yiriwa FM kuma la sutiyaa fee, Bashir Dabo, Madina Sidiyankoo ɲiŋ miŋ be nuŋ London, Britain, wo le ye radio saŋ, a ye a kii naŋ Gambia jaŋ. Janniŋ a ka radio saŋ, a naata nte kundiŋoyaa le ka n ɲininkaa. Moo le ye n naa boole n niŋ miŋ be nuŋ karaŋo la Madina, ka a fo a ye ko Fabakary Janneh. Biriŋ a ye a fo a ye ko a lafita Islamic radio le loo la jaŋ, a ko a ye niŋ i taata i si Imam Fati ɲininkaa. A naata kuma la sutiyaa fee, a ye n ɲininkaa. N ko a ye ko, haŋ, jaŋ de, wo tumu, i buka soŋ ɲiŋ na ka radio yele Isilaamoo too la. Bari bituŋ duŋ, n si feeroo ke ka a juubee. Wo tumu a ko a be a too laa la Voice of Islam. So Bashir taata, a muruta, a naata a ko a ye radio saŋ. Waati sotota, n na kuwolu filita ɲoo ma domondiŋ. A niŋ moo doolu le naata naa ɲoo je, wolu naata naa kuwolu jenkendi kara la. Bari bituŋ duŋ, sulaalu doolu naata jaŋ. Biriŋ wolu ye radio la kumoo fo wo sulaalu ye, wolu naata naa sartoo dii i la niŋ i be i maakoyi la. I ko i ye ko fo Imam Fati si tara jee, Sheikh Jibril Kujabi ye tara jee, Ibrahima Jeju ye tara jee. Ala neema Sheikh Jibril Kujabi ma. Niŋ wo keta, n si ali maakoyi noo. I naata naŋ ntelu contact, n niŋ wo sulaalu siita. Wo tumoo radio be Brikama. N naata naa wuli ka radio la pameetoo ɲiniŋ a ye, kayitoolu ɲiniŋ. Luŋ miŋ n taata Bakary Njai yaa, ate le be nuŋ Ministry of Information. A ye ɲiŋ ne fo n ye ko ɲiŋ too te ke noo la, i te radio dii noo la ɲiŋ too la, fo ali ye too faliŋ. N ko muŋ ne mu? A ko niŋ i ye ɲiŋ too dii ali la, radio dii ali la ɲiŋ too la, moo koteŋolu fanaŋ be jaŋ ne minnu ye a loŋ ko diina koteŋolu le mu, i si naa naa Radio ɲiŋ i too la, wo duŋ ka confusion, problemoolu samba naŋ bankoo kaŋ. Wo luŋo to, n hakiloo be ma, nte ko a ye ko, ali kilindi ntelu la misilimoolu, ali ye taŋ dii wolu la. A ko n ye ko non, non, imam. Ali taa hani duuma jaŋ, ali ye kambeŋ. Ali ye too taa naŋ doroŋ, too maŋ kummaayaa. Ali ye naa ŋa permitoo dii ali la. N jiita duuma, ɲiŋ television buŋ kutoo to. N taata n kambenta, n ko ŋa a toolaa niŋ yiriwaa la, development. Ŋa too ɲiŋ tomboŋ, kayitoolu ɲininta teŋ ne n niŋ Bashir be ɲoo moyi kaŋ. Bashir be London. Bashir le jooraŋ wo jooraŋ niŋ a be radio to, Bashir le ye a kii naŋ. A ka kodoo kii naŋ. A buka radio taamandi noo komi a ka miŋ kii naŋ. Bari ntelu fanaŋ komiŋ ko, n ka n na programoolu samba wo radio le to, ka moolu kawandi. A keta feŋ ti n ka n buloo fayi ɲoo kaŋ ka esansoo saŋ, ka radio taamandi. Ate ɲiŋ Pa Moodu bi jee, a ka radio taamandi. Bari komi ɲiŋ donkoolu ali ye i loo ɲaamiŋ taayi saboo la, i be wo siifaalu le la. Ntelu ŋa ɲiŋ ne fo nuŋ misikoo kana play radio to. N tara nuŋ wo la le, moo wo moo ka radio lamoyi nuŋ wo tumoo Yiriwaa. Fo n bi jee luŋ doo, moo doo ye nte call. A ko n ye ko, haa, ali la radio saayiŋ misikoo le ka play jee de. Ŋa a call. N ko a ye ko ali ɲiŋ bondi jee. A ye a bondi. N bi jee luŋ doo fanaŋ, n be ɲoomi kotoo la. Moo ye n call, a ko n ye ko ali la radio lamoyi baŋ? A misikoo le bi jee de. Ŋa a call. Biriŋ ŋa a fo a ye, a ko n ye ko Turkey ko n kana yaamaroo taa moo bulu koteke niŋ a maŋ ke ate ti. N ko a ye Turkey le ye wo fo i ye? A ko haa. N ko wo to nte daa bota ɲiŋ radio la kuwo to le. N ɲoorota radio la teŋ ne. Fo Bashir, Ala ye a ke a naata. Radio be nuŋ daamiŋ i ye a bondi jee Brikama, i ye a samba naŋ Jah Oil maafaŋo la. Bashir bota naŋ London a naata. I ko Bashir te duŋ na radio faŋo be daamiŋ. I ko itelu le taa mu radio ti aniŋ Turkey. Bashir ye a kumoo fo n ye. N ko a ye n ko, radio ɲiŋ de, ŋa miŋ loŋ jee itelu taa mu. A ko ɲinnu ko itelu le taa mu radio ti. I ye a balaŋ faŋ puru a ye duŋ radio la sansaŋ kono. Radio be koridaa miŋ kono, puru a ye duŋ radio to. N ko petition o safee, daalawosiyoo safee, i ye a kii State House. Kaatu saayiŋ moolu ka wo ke le, bari niŋ i ye a kii, i ka committee le form. NIA ka taa bula fo police, i ye i la kuwo kisikisi. Niŋ tooɲaa mu, i ye i la tooɲaa dii i la. Niŋ faniyaa le mu, a ka muru ite faŋo le kaŋ de. N ko bari ɲiŋ, n dankeneyaata ko itelu taa mu radio ti. A ye leetaroo safee, a ye a kii State House. I ye a leetaroo forward, a taata NIA ka taa police. Biriŋ i ye kisikisiroo ke, i ye Bashir ɲininkaa a la daliiloolu la, i ye itelu ɲininkaa i la daliiloolu la. Bashir ko n ye ko, luŋ kaari ko ŋa taa seedoolu samba, aniŋ n na daliiloolu. N ko a ye n be pareeriŋ ka seedeyaa i ye daa wo daa. A jarita kuu wo kuu fanaŋ na nte be sondiŋ wo la. Nte niŋ Bashir taata n danku teŋ ne. Ŋa Pa Moodu niŋ Turkey tara jee. I naata ɲaadii le, Ala le be londiŋ wo la. N maŋ i tara sitiriŋ de, n maŋ busa noo jee bala. N siita, i ye i la kumoo saata. Ntelu le taa mu radio ti, ntelu le ŋa kayitoolu ɲiniŋ, ntelu le ka a taamandi, feŋke teŋ, feŋke teŋ. Ko saayiŋ, ali la daliiloolu le? Daliila te i bulu ka a je ko ntelu le ŋa ɲiŋ saŋ, ntelu le ŋa ɲiŋ saŋ. Bashir ɲininkaa, Bashir ye a la daliiloolu bondi, kayitoolu. A ye feŋ wo feŋ saŋ, a ye a risitoo bondi. A ka kodoo miŋ kii naŋ, a ye a risitoolu bondi. I ye i ɲininkaa, n ko i ko radio ɲiŋ Gambia jaŋ, Bashir ɲiŋ ne taa mu radio ti. Ntelu ŋa feŋ wo feŋ ki jee, ŋa a ki jee le puru ka isilaamoo maakoyi ka a taamandi. Bari radio ɲiŋ mu ɲiŋ ne taa ti. Usaasi taa nteŋ, moo kote taa nteŋ. Ɲiŋ ne taa mu radio ti. I ye radio ɲiŋ teŋ ne i ye a dii Bashir la. I ko ɲinnu ye ko, ali ye feŋolu bee seyindi. A ye kodoo miŋ suuɲaa Bashir la radio to, a ye loo baŋ a niŋ Ala teema, a ye a fo moolu ye. A ye jooraŋo miŋ tiɲaa Basiiru ye, a ye a fo baŋ, a ye a koyindi baŋ? Niŋ a ye a tara a maŋ tara nuŋ yiriwaa le dookuwo la, a ye a fo baŋ? Fo nte be moo doo le ma miŋ maŋ ke ate ɲiŋ moo ti miŋ funtita video to ka diyaamu moolu ye. A si a fo moolu ye. Fo moo doo le mu miŋ maŋ ke ate ti, ko nte le ŋa a samba NIA. Waati jumaa? Wo semboo le be nte la, nte le mu nuŋ Yaya Jammeh ti, ka moolu samba NIA. Nte le ka n baadiŋolu, moolu bondi palaasoo to, n ka n baadiŋolu kii jee, minnu ka bo naŋ Tubaabudu. Nte baadiŋolu minnu be Tubaabudu, kiliŋ te jaŋ miŋ be dookuwo la. Moo kiliŋ te ɲiŋ mansakundaa kono, nte baadiŋo ŋa miŋ sii dookuwo la. Moo kiliŋ, nte niŋ wo le taata vice ya, duŋ niŋ a maŋ denfeŋ, niŋ a maŋ ke n bemba Adama ti. Aduŋ a la londoo le ye a siyaamu wo palaasoo ti. Aduŋ a maŋ ke moo la palaasi to. I ye wo ke daamiŋ, i ye wo kii banta le faŋ. A taata dookuwo la wo le to. Nte maŋ moo bondi. Niŋ ŋa moo ke palaasoo to, Basiiru Daaboo, nte maŋ a ke palaasoo to. A la feŋo, wo le murundi a ma. I ye a la feŋo le murundi a ma. Bari a maŋ ke ko nte le ŋa a murundi palaasoo, nte le ŋa moo bondi. Ŋa ate bondi radio to, ŋa Basiiru kii jee. Fo a ka wo le fo, a be wo le ma baŋ? Wandi feŋo le mu. Wo muruta a maariyo ma. A ye sila Ala la. A ye tayi bula, a ye siiroo bula, a be miŋ fo la a ka a loŋ. Siirantuŋo, i te feŋ fo noo la i ka miŋ loŋ. A ɲaa kesoo juubee, i ye a daa juubee, i be a loŋ na ko moo loŋ miŋ ka siira. A ye nte tu jaŋ niŋ a taata, muŋ na a maŋ naa n nooma jaŋ? A ye naa n nooma. A be n tara la jaŋ ne. Hani sini niŋ a naata a be nte tara la jaŋ ne. Nte buka bori. N buka taa daa wo daa. Wo buka nte samba. Kaatu ŋa n keekuwo loŋ ne. Bari Pa Modou, niŋ a ko a ye nte dii Ala la, nte le foloo be a dii Ala la. Saayiŋ Ala si kiiti n niŋ a teema. Miŋ ye miŋ tooɲee, a si a je. Haa. Ɲiŋ ne mu kumoo domondiŋo ti, n si miŋ fo noo ali ye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baadiŋolu, ntolu le ŋa imam, n ko n buka lafi ka a fo a ye imam, ntolu le ŋa Ablaye Fati moyi. Ablaye Ɲonkoliŋ Fati. Ablaye Ibun Ɲonkoliŋ. Ɲiŋ ne mu professionalism ti. A ye kumoolu miŋ bee fo, a bee be janjandiŋ duniyaa kono. N maŋ feŋ bondi jee, n maŋ feŋ talaa jee, bari cokoree a ka diyaa woloo faŋo daa le kono. Saayiŋ baadiŋolu, n lafita le ŋa ɲoo deemaa. Moo jamaa le ka tara bulariŋ n nooma fanaŋ minnu ye a loŋ ko Keebaa la moolu loŋ. Hadamadiŋo, i ka kiitiyo tee le, i ye i la kumoolu fo, a ye a tara i maŋ nendiroo ke. Walla ŋa alu daani, nendiroolu doolu be nendiroolu to, ali kana wo fo a ye. Bari ali ŋa n na point proof beyond reasonable doubt, ŋa a bee ke fammajiyo kono ti aniŋ kuluwo. Because ɲinnu luŋ ne be sii la, moolu be sii la le, n bee ŋa beŋ ɲinnu ye saata. So wo ye a saabu, ali n kana nendiroolu niŋ baa nendiroolu kense kamfaa ɲaa wo ɲaa. Bayiri kabaa niŋ i ye a kamfaatoo tee doroŋ, i be a niŋ bankoo le domo la. Bari n bee ŋa ɲiŋ loŋ ne kaafiroolu le jikoo to. Ko niŋ i niŋ i be ɲoo saba kaŋ kuu la, itelu ka taa le on a personal level accusation. Kaafiroolu le ka wo ke, jaahiloolu le ka wo ke. Bari moo miŋ ye a loŋ ko i ko, fo i ye a toolaa i ko Islamic cleric, wo maŋ ɲaŋ na taa la personal level ka kuma fo, kumoo miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti. Bayiri n be miŋ fo kaŋ jaŋ, wo le mu ate la kuriyaa kuwolu ti a ye minnu ke. Wo niŋ tayi saba niŋ dolomiŋo niŋ siiroo, wo ye ɲoo soto muŋ ne la? Fo hadamadiŋo i ka a ɲaa kesoo le jiibee, i ye a daaturoo jiibee, i si a loŋ ko a ka siira le. Bari n be hakoo boyindi la anyway. Ŋa a loŋ ne ko kuma te a daa, a be miŋ fo la. A maluta le, anduŋ Imam Fati la ɲiŋ maloo be continuer la le fo janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ate be ke la ɲaa wo ɲaa. Bayiriŋ a ye malu kuwo le ke, hadamadiŋo niŋ i ye malu kuwo ke, maloo le ka i muta. So, walla ali n so domondiŋ fo n si a tilindi. Haa, fo n si a tilindi. Bari ali ŋa naafikiyaalu tu jee, moo buka ke noo paaka ɲaari boori ti. Niŋ Pa Modou diyaamuta i ka a ye tooɲaa le fo. Niŋ Imam diyaamuta i ka a ye tooɲaa le fo. Walla moolu miŋ ka naa ko ali ŋa kayiroo duwaa, kayiroo buka soto noo faniyaa kono. Yaya Jammeh la waatoo muumee bee n ka miŋ fo, niŋ n salita n na jaameŋolu kono n ko ali ŋa kayiroo duwaa. Niŋ n salita, niŋ n bota n na futuu sitolu to n ko ali ŋa kayiroolu duwaa. Niŋ n bota n na kulliyolu to, ŋa kulliya daanoo kuwolu, misilimoolu benta daa wo daa, n ko ali ŋa kayiroolu duwaa. Bari wo kayiroolu kono, n na moo jelu le kuŋo tuta jee bii? Ŋa a miira bii n ka a moyi le ko Mamoud Ceesay aniŋ Ibu Jobe, Yaya Jammeh ye i kuntuŋ kuntuŋ ne, a ye i dii bamboolu la, Gambia diŋolu. Imam Fati be Gambia, bari ate la reactiono ka ke miŋ ti wo le mu Gambiyankoolu miŋ be tubaabuduu, niŋ i ye tooɲaa fo Yaya Jammeh ma, i si a je a ye telefonoo ci ka a ye diyaamu, komiŋ ko ate le mu Yaya la spokesperson ti. Bari let's come to Yiriwa FM. Bari a ye Basiru Dabo miŋ fo, miŋ tambita nte niŋ Basiru Dabo teema, nte ŋa a loŋ ne, Basiru Dabo ye a loŋ. Bari tuma la miŋ na Basiru Dabo maŋ ɲiŋ audio dadaa, n te taa la noo through length ka Basiru expose. Because Basiru maŋ ɲiŋ video dadaa, anduŋ Basiru Dabo maŋ tara mansakundaa ye dookuwo la. Basiru Dabo maŋ tara Yaya Jammeh bala ka a sukusuku Gambiyanoolu kaŋ. So wo be a saabu la Basiru, n te ate la kuma jamaa fo la jaŋ bii, a munta n be referenceolu doroŋ ne taa la a la. Ɲiŋ kamma la, ate mu ordinary person ne ti miŋ be a la dookuwo la. Bari Imam mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ate le ye faniyaalu dabali dabali. Bayiri niŋ i ye kumoo faŋo jiibee, moo wo moo mu lamoyilaa ti, i ye i lamoyi niŋ hakiloo la. Kabiriŋ a dati dulaa fo a juuma, a bee taata a naata, a bee mu kuma kenseŋolu ti, tooɲaa te a bee koto, a bee mu faniyaa le ti. Bari haa, a ye ɲininkaaroo ke, a ko, fo nte Pa Modou Bojang, nte le maŋ tara nuŋ Yiriwa FM. Pa Modou nene buka wo noo, niŋ i taata n na CV le to, i taata daa wo daa, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a lafaata nte la CV le kaŋ. Ko ŋa dookuwo ke Yiriwa FM. Anduŋ, a ye miŋ fo ko n be dookuwo la itelu le koto, foloo foloo, moo buka a fo keebaa ye faniyaa fo. Bari keebaa miŋ ye a loŋ ko a niŋ Haman ne kaaɲanta, Firawuna la Haman, a niŋ wo le kaaɲanta londoolu to. Bari a niŋ wo le fanaŋ kaaɲanta Ala sookoolu to, i si i ɲaatiliŋ noo wo la le, i ka a ye ko i ye faniyaa le fo. Nte maŋ tara dookuwo la, n nene maŋ dookuwo ke Imam Fati koto. Yiriwa Radio, nte le mu general manager ti. General manager, n be dookuwo ke la noo Imam Fati kono ɲaadii le, a ye a tara position te a bulu? Number one. Number one. Bari Yiriwa FM faŋo naata ɲaadii le? Yiriwa FM ate ye a dati naŋ ɲaamiŋ, nte te kuma fo la noo wo to, bayiri wo mu ate la version of the story le ti. Bari Yiriwa FM, nte ŋa Yiriwa FM kalamuta waatoo miŋ na, bayiri Yiriwa FM be loo kaŋ Birikama le, a maŋ too soto. Moolu ka anteenoo dammaa le je ka a fo raji kutoo le be loo kaŋ, wo ye a tara nte le mu Birikama Community Radio, nte le mu the program manager ti. Niŋ bii Sanneh te jee a taamata, nte le ka ke the acting manager ti of Birikama Community Radio. Wo Birikama Community Radio, n ko i ye ko nte mu moo le ti, moo miŋ ye a loŋ ko n be daa wo daa, niŋ jenkoo ko a be ke la jee, ŋa keloo ke puru ka wo jenkoo bayi. A jenkoo maŋ loo noo, n ka muŋ ne ke? N ka n foɲo le. Kaatu ko moolu le taa mu i la feŋolu ti, community le taa mu i la feŋolu ti. Bari nte Pa Modou fanaŋ, nte le taa mu n faŋo ti. Haa. Daliiloolu miŋ ye a saabu ŋa n foɲo Birikama Community Radio FM bii, n te wolu fo la jaŋ, bari moo bee ye wo je le right now. FMB was the APRC community radio politically. Bari FMB be seefoo le bulu, seefoo miŋ ye a loŋ ko wo mu APRC seefoo le ti. APRC la propaganda Brikama kono a bee ka dadaa FMB le. Nte niŋ Yaya Jammeh teŋ, kaatu ŋa a loŋ ne ko, kabiriŋ nte namina bo la Gambia, ŋa a loŋ ne Yaya Jammeh maŋ ke moo bete ti, a nete te kuu bete ke la a la baluwo kono, ɲiŋ ne ye a saabu n niŋ Yaya Jammeh teŋ. So, ɲiŋ ne ye a saabu nte resignta FMB. N ko i ko niŋ ye a tara Yaya Jammeh balundoo loŋ, nte Pa Modou Bojang maŋ lafi ka tara record, history, doo fo to, puru moolu ye a fo Pa Modou fanaŋ tarata moolu kono le, minnu ye Yaya Jammeh balundi. I maŋ a je bii n ka kumoolu fo, kumoolu minnu ye a loŋ ko, i ye moo doolu maa le minnu ye Yaya Jammeh balundi. Bari moolu be react la miŋ doroŋ na, wo le mu i be n tuumi la le, haa, a maŋ Angale kaŋo moyi, a ka doloo le miŋ, a ka taayi le saba, a ka musoolu le nooma, a keta teŋ ne. Bari moo nene te a fo la ko a ye Yaya Jammeh la rijimoo balundi le. Number one. Number two, Yiriwa FM came in 2005. Yiriwa FM namina naa la, a tara nte ŋa resignta Daily Observer, resignta dulaa jamaa to because lack of principles. Wo dulaalu to. Nte le taa mu n faŋo ti. N resignta wolu to le, n naata Brikama Community Radio, n ko jaŋ ne mu n na saatee ti, m batu ŋa naa ŋa i maakoyi. Anduŋ, Samsidin Fati. Samsidin Fati mu safeerilaa ti within the diaspora, atelu miŋ be n jiibee kaŋ, moo jamaa be a jiibee kaŋ. Samsidin was my trainee. Politikoo ye a saabu le Samsidin ɲolu ban to that community radio. Kabiriŋ nte taata Yiriwa FM le, n naata programoo yele Samsidin ye, ka a fo miŋ ye Kids with Talent. Samsidin was the producer. I dindiŋolu ka naa dimaasi wo dimaasi, i ye studio fandi tep, ŋa studio bee cika, ŋa a bee dii i la, n be i jiibee la, n be i la talent explore la. I maŋ a je bii Samsidin taata, bii a keta nte karamoo ti safeeroo la. Yiriwa FM naata 2005 le. Kabiriŋ Yiriwa FM naata, a taata air kono, a ye tooɲaa fo, biriŋ i taata air kono Yiriwa FM, i ka Landing Kinte Bah le play, i ka ate Imam Fati la kawandoo le play, i ka wo kawandi doolu le play, minnu ye a loŋ ko faŋ a ye fitinoo saabu Brikama. Because Brikama mu cosaani saatee le ti, Brikama maŋ ke koomankoolu ti diinoo kono. Birikamankoolu be sujuriŋ miŋ na, wo le mu Alaama salloo ti. Bari ɲiŋ wahabiyolu naata i niŋ i la kurutu sinkuntoolu. I ka loo Birikama saatee baa kono, i ka a fo ko Alaama salloo maŋ daa, a maŋ ɲaŋ na ke la, ɲiŋ ne ye a saabu moolu ye i bo Yiriwa FM to. Imam Fati ka miŋ fo, ntolu le ka esansoo saŋ ka a ke Yiriwa FM. Kabiriŋ nte naata Yiriwa FM dookuwo la, Imam Fati nene maŋ nte call a la, wo mu faniyaa le ti. Imam Fati nene maŋ futa radio to, a ye a tara nte bi jee manageryaa la, a la wo mu faniyaa le ti. Ala be londiŋ a la. Imam faŋo ye a loŋ ko a ye miŋ fo, bii le n laata ko Imam nte ma, bii le n laata ko Ablaye Ɲonkoliŋ Fati, Ablaye Ibun Ɲonkoliŋ. Bii le nte laata ko nte nene te a fo la a ye koteŋ Imam fo niŋ n daa kanata, kaatu ko moo loŋ miŋ ye a loŋ ko a daa buka tooɲaa fo. Anduŋ Barrow la mansakundaa ɲanta hakiloo tu la ɲiŋ moo siifaalu to le, moolu minnu ye a loŋ ko suluu saajiimaalu loŋ, i daa buka tooɲaa fo, bari Gambia moolu bi jee minnu ye a loŋ ko i maŋ i loŋ, hani bii i be laariŋ i la. Ɲonkoliŋ diŋo, Ablaye Fati. A ko ate be dulaa to, i ye a kumandi, i ko a ye Pa Modou be misikoo le play kaŋ, a ye n call, ŋa misikoo bondi. I murunta koteŋ, i ye a play, i ko a ye ko Pa Modou be misikoo, a ye n kumandi, n ko a ye ko Turkey ko n ka naa order taa moo bulu. Bari ite le niŋ rajitiyo taata ka taa Bakary Njie yaa, ite la daliiloo le ye a saabu, hani ye a tara Gambia mansakundaa buka lansinoo dii for a religious radio, Islamic radio. Bari a la fooroo to, ate la influence le ye a saabu Bakary Njie sonta ka Islamic radio ka lansinoo dii la against the Christian. Walla Bakary Njie maŋ a la dookuwo ke. Imam interfereta n na luwaalu to le, aniŋ bankoo ɲanta taama la niŋ miŋ na la, niŋ ye a tara faŋ a keta wo le ɲaama. Yaara faŋ niŋ luwaa ko ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la, minisitaalu ka jiki moo doolu la le, niŋ wolu naata i ka luwaa bondi a noo to, i ka wo kuwolu ke ɲiŋ kamma la wo moolu. Muŋ ne ye a saabu Bakary Njie be jari la a ye, Ka radio dii Islamic radio la, ka lansinoo dii Islamic radio la, hani ye a tara n na bankoo luwaa ko, there should be any radio station affiliated to religion, politics, political party, ethnicity, religion. Ntolu la constitution o maŋ soŋ puru wo radio siifaalu ye taama jaŋ. Bari a ko Bakari Njaay ye ko, kilindintelu le ye 10 dii Christianoo la. Bari Bakari naata a fo a ye walla jii duuma doroŋ, ŋa a loŋ ne ko radio mu Islamic radio, bari ali too faliŋ. Ali ye naa m be lansinoo dii la. Walla Bakari Njaay fanaŋ has a question to answer in the new Gambia. Because moo wo moo ye n na luwaa tiiɲaa Gambia, you have a question to answer wherever Bakari Njai might be. I'm calling on Bakari Njai to come out and explain to Gambians why a ye n na constitution o bend according to Imam Fati, ka radio dii Islamic radio la when they are not ready to issue license to Christian radios. Number two. Number three, Yiriwa FM yeleta 2005, nte naata Yiriwa FM le 2006. N naata Yiriwa FM ɲaadii le? Turkey, a ka ɲiŋ Turkey miŋ fo. Turkey be Gambia. Umi Andrew, sorry walla. But Bakari has to come and explain de. Muŋ ne ye a saabu a ye n na luwaalu tiɲaa? Minister miŋ be suwo kono bii, wolu maŋ ɲaŋ na ke la ko Bakari Njai keta ɲaamiŋ de, according to Imam Fati. Bari niŋ constitution, n ko constitution maŋ lafi ɲiŋ na, luwaa maŋ lafi ɲiŋ na. Bari moolu be luwaa taa la le, ye a ŋoojindi, ye n na bankoo la sartoo taa, ye a ŋoojindi to, you know, to satisfy some people within the society. So this is why n ko Bakari Njai ɲanta la ye a explain. Turkey, nte maŋ Basiru Dabo loŋ. N nene niŋ Imam Fati maŋ diyaamu before m bi naa Yiriwa. Ustaasolu miŋ bi jee, n nene maŋ i loŋ, n nene niŋ moo maŋ diyaamu. Nte be yaa le, Turkey le naata, moo le nte la kumoo fo Turkey ye. Turkey, for the record, Turkey mu Maliyanoo le ti, Maliyanoo miŋ ye a loŋ ko a meeta Gambia le. A ye a diŋolu wuluu Gambia le, wolu karanta Gambia le, fo saayiŋ wolu be dookuwo la. Turkey mu mooroo le ti, anduŋ moolu jikita a la. Turkey niŋ Basiru Dabo, ɲinnu le denta ka ɲiŋ radio ɲini, miŋ keta Yiriwa FM ti. Bari Imam maŋ fahaamu, a daa buka tooɲaa fo, tooɲaa ka kana a la le. Imaamoo ye a ko Basiru ye radio saŋ naŋ, a ye a samba naŋ. Fo radio i ka a saŋ ne ye a samba naŋ baŋ? Moo buka radio saŋ, radio i ka lansinoo le ɲini mansakundaa bulu. Niŋ i ye lansinoo dii i la, wo waatoo le i ka frequency soto, niŋ i ye i la radio play a si duŋ noo air kono, moolu si a muta noo i la radiolu to. Bari moo buka radio saŋ na, i ye a kundu kundu na, i naa, i ye a londi ko ŋa radio le saŋ. Wo foloo, foloo, foloo is misleading. Bari Turkey le naata nte yaa, a ko n ye ko moolu ye i la kumoo fo n ye le. Turkey bi naa nte yaa waatoo miŋ na, a niŋ moolu le naata. Niŋ i siita, niŋ i kacaata, a ko n ye i ye i la kumoo fo n ye le. Haa, ɲiŋ radio, nte le niŋ Basiru taa mu radio ti. Lansinoo be Turkey bulu. M bi naa futa la jee de. Nte le niŋ Basiru Dabo taa mu ɲiŋ radio ti. Bari i ye i la kumoo fo n ye le, saayiŋ n lafita le, i ye naa n maakoyi dookuwo la. N ko a ye maakoyiroo ɲaadii? Because nte be nuŋ dulaa doolu to, m bota jee. Saayiŋ niŋ m bi naa atelu la radio to, ali be n joo la ɲaadii le? M be muŋ position ne soto la jee? A ye a tara Turkey le mu nuŋ manager ti radio to, bari Turkey mu imaamoo le ti, ate fanaŋ maŋ raji dookuu loŋ. N niŋ Turkey naata sii wo le ɲaama, n niŋ a kacaata, a ko n ye ko, m be a fo la Basiru Dabo ye le miŋ be London, hani a tara waati niŋ waati a be kodoo kii la i naŋ fo janniŋ m be loo la moo fula siŋo la. A ko n ye ko bari n lafita miŋ na wo lemu ɲiŋ ti ko ali ye dookuwo ke domandiŋ. I si a je, n si a jiibee m be a ke la ɲaamiŋ. Wo waatoo nte maŋ tara dookuwo la. N ko a ye no problem. N naata naŋ Yiriwa FM, aniŋ n na co-producer, because co-producer le be m bulu miŋ ye a loŋ ko nte bi taa la raji wo raji to, n ka ɲuŋ wo la le ŋa a samba. Wo le mu Omar Fofana ti. N niŋ Omar ye a ke FMB le, kabiriŋ n resignta luŋo miŋ na, n niŋ a bee le resignta ɲoo la. N naata Yiriwa FM, kabiriŋ m be bo la jee, m bee le bota nuŋ ɲoo la. Ŋa Omar cika ŋa a samba West Coast Radio. Hani bii wo programoo be barakariŋ West Coast. Programoo miŋ ye a loŋ ko ali ka a lamoyi West Coast Radio, ka a fo a ye Mandiŋ Bantaba, nte le la programoo mu, nte le ŋa a londi West Coast. immediately after i ye n release from the NIA. Nte le naata ŋa wo programoo ke West Coast, ŋa a londi, hani bii a hayina a be Gambiyankoolu nafaa kaŋ. Walla Imam maŋ nafaa soto nte ti Gambia, nte le nafaa warata Imam ti Gambia bankoo kaŋ, nte le la bankudiŋyaa be Imam ɲaato Gambia bankoo kaŋ. Anduŋ nte ŋa balafaa miŋ soto Gambia diŋolu ye Imam Fatty, hani wo balafaa misikarata jaratoo te a baloo kono. Turkey ye n kumandi, n taata radio to. Bari biriŋ n futata radio to, programme foloo foloo ŋa miŋ rondi wo radio to, n ko n na dandaŋo la, niŋ n be programme present la, n ka a fo le ko, "This is our environment program." I ñoo suñu dëkkuwaay, n na dandaŋo. Because this is branding. So, bari n ko Turkey ye ko, n ko a ye ko niŋ nte be n na environment programme ke la, nte te tara la environment programme la, n be area council challenge la, n be i kuma la, n be i samba la naŋ. Bari niŋ music break siita, n ka Landing Kinte baa play. I'm not that type. I'm not to be dictated of what I'm doing. This is my profession. Turkey ko n ye ko, I am the co-owner of the radio and I am the manager of the radio. A ko n ye ko radio jiibee feŋ wo feŋ niŋ wo le se kodoo sii noo ntelu la ɲiŋ radio to, wo ke. Because ŋa radio loo ɲiŋ ne kamma puru ka kodoo soto. N maŋ a loo puru Islaamoo dammaa. So wo le ɲaama, n starta ka fenkoolu play. Billahi, wallahi, tallahi. Niŋ ŋa a fo, niŋ ŋa kaŋo le laa ɲinnu kaŋ doroŋ, n be a je la n ɲaa la le. Buun Jeng, jumaa le be jutu la Buun Jeng na Gambia bankoo kaŋ? N ka Buun Jeng play, n ka tara Buun Jeng play kaŋ arijumoolu. Ustaasoolu ka n kumandi naŋ, i ka a fo n ye ko ali Buun Jeng bondi jee, ɲiŋ buka feŋ fo. Ustaasindiŋolu minnu ye a loŋ ko kunuŋ kunuŋ ne i wuluuta, i taata Saudi, i ye baali pusiyeroolu doŋ fo i bataata, i ye keesiroolu ke fo i bataata, i niŋ i la wo necktie-yaalu, i kuntuŋ kuntunta fo i bataata. Kabiriŋ itolu taata Saudi, itolu naata doroŋ, i ye a ke kodi ɲiniraŋo ti, i ye i faŋ ke seehoolu ti. Bayiri moo wo moo bota naŋ Saudi saayiŋ, i ka a fo a ye le seeh. Seehiyaa faŋo soofita. Haa, seehiyaa soofita. I ye naata naŋ, haa, Buun Jeng bondi, ɲiŋ buka feŋ fo, ɲiŋ kaari bondi, Alaaji Jita, wolu buka feŋ fo. Itelu si naa loo niŋ i siita, bombardment, bombardment, haa, n maŋ lafi, a la masaloo maŋ beteyaa, a dunta jaŋ ne, a bota jee, muŋ na, ka a fo, ka rabanaa muta moo ye jana, moo bee ka miŋ moyi, muŋ ne ye a saabu i be rabanaa muta la, wo mu bidaa le ti. N ko i ko ɲiŋ te ke la noo jaŋ de. N ko i ko ɲiŋ te ke la noo jaŋ, as far as I am here. Jumaa le ye telefonoo taa? Mo Lamin Janneh, yes. From Kartong. N maŋ kaŋo laa a kaŋ, a be nuŋ dookuwo la printing ne, printing department. A ye Basiru kumandi London. A ko Basiru ye ko, ntolu niŋ ite ye sartoo le ke, bari a fele Pa Modou naata, Turkey ko a ye Pa Modou le ke manager ti saayiŋ. Pa Modou fele a naata saayiŋ a ka misikoo le play radio to. Nte niŋ Basiru Dabo nene maŋ diyaamu doo to. Bari biriŋ itelu ye wo fo Basiru ye, Basiru ye n call directly. A niŋ Turkey diyaamuta fo ka baŋ. Basiru naata nte call. Basiru Dabo, nte niŋ Ala teema, Basiru Dabo ye miŋ fo n ye, a ko n ye ko, ɲiŋ ustaasoolu, i maŋ i faŋolu loŋ, i lafita n na radio taa la n bulu le, ɲiŋ radio kabiriŋ day one, nte le ye feŋolu bee koroto karata, ŋa i invite jee le doroŋ, bari a fele saayiŋ i lafita a taa la n bulu, i lafita a yelema. A ko n ye, as from today, you are my manager, you gonna be there. N ko Basiru ye ko, I'm not your manager, because nte maŋ ite loŋ. Turkey is my manager, because ite fanaŋ ye Turkey radio la kuwolu bee be Turkey le bulu. N ko a ye, Turkey is my manager for record. A ko n ye, haa, Turkey niŋ nte mu kiliŋo ti, Turkey moo kende, a ye Turkey la kuma betoo fo n ye. N niŋ Turkey siita luŋ doo, n niŋ Basiru kacaata telefonoo to. Ŋa Basiru ɲininkaa saayiŋ de, nte la joo be ke la ɲaa, because Basiru ye miŋ fo a niŋ Turkey, wo le mu ɲiŋ ti ko saayiŋ Pa Modou, ŋa radio bee cika le ŋa a dii ite la. Ite le be i la staffoolu tomboŋ na, i ye i la programoo design, puru radio ye kodoo soto, ntolu be suulariŋ ɲiŋ ne la. This is the task. Kabiriŋ i ye wo fo nte ye naŋ, moolu maŋ faa de. Wo le ye a tinna n ko fooluŋ be ke la ɲiŋ na, anduŋ niŋ wo luŋo fota luŋo miŋ na, wo luŋ niŋ i maŋ imam kutudaa samba ye a sindi dulaa kiliŋ, nte te kontaani na. Moolu miŋ ka a fo n ye sabari, n maŋ tara sabari la. Imam mu moo jawoo le ti, imam mu A maŋ jari ŋa wolu bee fo. Bari nte naata ŋa Musa Saidykhan ne kumandi, a fele Minnesota. Musa Saidykhan is the managing director of Kaieru Radio, www.kaieru.com. Because wo waatoo, moo wo moo i jikita moolu la, hadamadiŋo i la baluwo kono moo wo moo i jikita moo le la. Kabiriŋ i ye radio diŋ naa, radio niŋ a jooraŋ kenseŋolu. Jooraŋo doroŋ ne bi jee, transmitter niŋ dekoolu. Bari generator bi jee, i maŋ kodoo faŋo dii n na, n be cash power faŋo saŋ na miŋ na, niŋ kuraŋo, puru ka generator, ka fenkoo taamandi, ka radio taamandi. Bari i maŋ budget fanaŋ dii n na miŋ ye a loŋ ko niŋ kuraŋolu faata NAWEC n be essence miŋ ke la generator kono. Turkey, wo le ka baayaa waati wo waati a si naa a ye kodindiŋ dii n na, niŋ luŋo miŋ na n maŋ kodoo soto, a ye naa a ye kodoo dii n na, ŋa taa ŋa essence saŋ ŋa ke, ŋa gasoil saŋ ŋa ke generator kono. I ye generator miŋ tu jee faŋ a buka radio samba noo, n naata muru ne ŋa wo generator taa, ŋa wo bondi jee le, ŋa wo dii ate Basiru Daabo la saatee moolu la i ko i la misiroo. Ntolu naata generator baa saŋ miŋ ye a loŋ ko wo mu power tiller le ti, siŋolu be a la, a ka diesel le use. Waatoo doo loŋ n buka kodoo soto, n ka taa n bitaŋ na yaa, n na musoo baamaa, n ka a ye ko Dukari n donto jee dalasi 40 na ŋa essence saŋ, niŋ advertisement olu naata ŋa domondiŋ soto n si naa i la kodoo seyindi i la. Yiriwa FM wulita wo le ɲaama, baadiŋolu. Ŋa Musa Saidykhan kumandi, n ko Musa ye ko, n ko a ye Musa, naa i na n maakoyi, because i ye dookuwo le dii n na, nte fanaŋ jikita ite la fo i ye n maakoyi. Musa ka bo naŋ Talindinkun jaŋ. Musa niŋ nte ka tiiɲaa Yiriwa FM le kabiriŋ somondaa fo tiloo ye boyi. Musa be proposalolu safee la n ye, business proposalolu, n be programolu design na ɲoo kaŋ, bari Musa maŋ tara jee programme la because n teeri loŋ, a ka a ke nte le. Ntelu le be nuŋ Daily Observer, n bee resign ta ɲoo la, a ka a ke nte le. Musa le nte maakoyi ka proposalolu dadaa, wo proposalolu ŋa doolu samba Gamcel, ŋa doolu samba Africell, ŋa doolu samba NTA, ŋa doolu samba dulaa jamaa jamaalu to. Ŋa n na staffolu taa, moo wo moo Musa le n maakoyi, staff description, job description, moo wo moo i la dookuwo ɲanta ke la muŋ ne ti. Over nine people, ŋa wo le taa dookuwo la. Nte faŋo loŋ 10 jaŋo ti, n na watchmanoo keta 11 jaŋo ti. Haa, 11 jaŋo ti. N bi naa radio to waatoo miŋ na, radio be teŋ ne, feŋ ti jee, kodi ti jee. Basiru Daabo niŋ Turkey be siiriŋ, bee be kacaa la management level. Basiru ko he was very disappointed with Imam Fatty. Basiru ko he was very disappointed with all these sheikh miŋ ye a loŋ ko wolu maŋ diyaamu, n te haaɲi la ŋa wolu toolu fo. N te i too fo la because wolu maŋ diyaamu. Anduŋ wolu fanaŋ maŋ ke moo jawo ti minnu ye a loŋ ko Yaya Jammeh maakoyi. So, n siita, Basiru ko, ok, saayiŋ n be a ke la ɲaamiŋ, Pa, for the time being, nte puru ŋa kodoo kii i ye, nte be security yaa la jaŋ, puru ŋa kodoo kii i ye a be koleyaa la le, ka ali joo. Saayiŋ ali a taa domaŋ domandiŋ, niŋ Ala sonta, niŋ nte naata naŋ, n be share le ke la radio la, nte be bigger share taa la, Turkey ye a la share taa, bari alitolu fanaŋ a keta ɲaa wo ɲaa, ite niŋ i la staffolu, ali be 10% share of the radio soto la le. Ɲiŋ bee was written, a bee be jee. N ko, ok, no problem. Ŋa n na moolu kumandi, staffolu, n niŋ i mitinta. Bii wo staffolu fele, wolu kiliŋ wo kiliŋ, they are promising. All of them are managers in their various radio stations in the Gambia. Keba Kamara, ali ka miŋ moyi Paradise, n na staffo loŋ. Aliou Fall Paradise, n na staffo loŋ. Fatou Ba, Africell Radio, n na staffo loŋ. Muta Baruka, Star FM, n na staffo loŋ. Haa? And all of them I contributed ka make sure ka programolu keɲaalu tandi i la, n be n na programo be directiono ke la ɲaamiŋ. N bi jee, n bi jee, n bi jee. Basiru bota naŋ Angleterre, a naata, for the first time we met. Ŋa meeting ke wo le ɲaama, Basiru niŋ Turkey, meetingo taata a ɲaama. Basiru renew his promise ka a fo n ye ko alitolu be ke la shareholder le ti jaŋ. N naata a fo Basiru ye saayiŋ miŋ bi jee, ntolu be a try la ŋa kodoo soto, bari niŋ ŋa kodoo soto, n lafita n na staffolu, ɲiŋ ne mu kaari la salary ti, kaari la salary be kaaɲaŋ na teŋ ne, kaari la salary be taa, we all agree. Bari n bi jee, n bi jee, Turkey faŋo la motoo. Turkey ye wo motoo le taa, a ye wo motoo cika a ye a dii nte la. A ko n ye ko janniŋ waati wo waati paasijoo be ali batandi la ka taa marketing na, ali n na motoo use. Niŋ kodoo sotota, ali se nte joo. Walla wo be lafiriŋ wo rajoo la ɲaato taa la le de. Bari imaamu la problemoo mu miŋ ti, sirifu kuwo maŋ diyaa imaamu ye. Number one. Imaamu niŋ sirifoolu, a ko sirifoolu le mu siyaalu ti. Ɲiŋ sirifu problemoo wo le dunta a niŋ Muhammad Turki teema konnanteyaalu to. Kabiriŋ nte naata Yiriwa FM, ŋa seyi kaŋ Imam Fati nene maŋ a siŋo loo wo radio to. Anduŋ n nene maŋ tara dookuwo la Imam Fati koto ko a ye a fo a la audio to ɲaamiŋ, wo nene maŋ ke tooɲaa ti. Bari m bi jee, m bi jee, m bi jee, ka kuwolu tariyandi doroŋ. Ntolu starta ka kodoo soto. Because programoo semboo warata. N ko a le ko ɲiŋ miŋ be keriŋ, a datita wo Yiriwa le, bari waatoo a la format niŋ ɲiŋ format doo maŋ ke kiliŋo ti. Because we were under Yaya Jammeh. So miŋ be keriŋ ka muŋ ne ke, wo lemu ɲiŋ ti ko, n ka kuwolu le kacaa, kuwolu minnu ye a loŋ ko a mu n na sindimoolu ti Gambia kono, sako niŋ a naata ɲaamakoolu to, sako niŋ a naata naamujoolu to, sako niŋ a naata fondinkeelu la daajikoolu to, n ka ɲinnu le kacaa, jee niŋ jee programoo ye semboo soto. M bi jee, m bi jee, Basiru ye transmitter miŋ saŋ, wo transmitter paanta. Nte le ye negotiationoo ke, kaatu kabiriŋ programoo ye semboo soto, the more programoo ka semboo soto, the more radio ye so many listeners soto, the more advertisers i ka hame ka naa i ka i la feŋo le advertise wo radio to. M bi jee, Gamcel naata for the advertisement, Comium ka naa for the advertisement, Africell ka naa for the advertisement, moo jamaa ka naa advertisementoo la n na radio to. Within 1 year, we were able to work 300,000 dalasi. Radio miŋ ye a loŋ ko i ye a dii n na, i ye a niŋ jeki kenseŋolu le dii n na, transmitter tiɲaata. Within 1 year, 300,000 dalasi ŋa wo le dookuu, wo le be laariŋ n na bank account to. Wo 300,000 o excluding ŋa motoo saŋ jee miŋ ye a loŋ ko four wheel drive loŋ, moolu miŋ be Brikama i ka wo je le, anduŋ wo motoo maŋ a ke n taa ti, bayiri n si a noo le ŋa a fo ɲiŋ motoo mu n na private o le ti. Bari ŋa four wheel drive le saŋ, ŋa motoo baloo bee muu, wo fanaŋ mu advertisement ne ti. Ka a ke a bala Yiriwa Development Radio, you can call, ŋa nombali ke jee, motoo baloo bee mu Yiriwa FM le ti, motoo wulaŋo. Haa. So ɲiŋ motoo be m bulu, m bi jee, m bi jee, m bi jee, moolu naata nte invite miŋ keta Walmart. N naata naŋ Angleterre jaŋ 2007 to be part of the Walmart Festival, to be an African journalist in Walmart Festival. N naata, Basiru Dabo le nte jiyaa, a ye n samba a baadiŋolu yaa London. N nene maŋ naa Angleterre, so JJC, Johnny Jos Com. Haa, n nene maŋ naa Angleterre, moo miŋ ye a loŋ ko a bota Brikama wo wuloo kono, i ne ye wo jindi Angleterre? So nte fee, niŋ n naata n be a taa la butu, n na boss bunjaŋ baa le be a bulu jaŋ, bayiri Basiru Dabo, Basiru Dabo. N naata yaala faŋ Basiru Dabo, nte je fo la. Basiru maŋ nte jiyaa noo, a ye n cika le, a ye n samba a baadiŋ doo yaa, nte be jiyaariŋ wo le to. Bari n be wo Basiru baadiŋo yaa, Gambiyankoolu ka diyaamu. Moolu miŋ ka naa wo yaa kacaa la, i ka naa i ka n kontoŋ, i ka a fo n ye ko ite le mu Yiriwa FM la manager ti, n ko yes. Wolu starta ka kumoolu fo n ye. I ko n ye ko, Basiru ko ntolu ye ko hani butuutoo nene maŋ soto ɲiŋ dulaa to. A tara kodoo ka soto jee, n ko i ko, i ko n ye ko ntolu niŋ Basiru le denta ɲiŋ rajoo la, because Basiru ka meeting kumandi jaŋ ne, a ka ntolu bee charge, m bee ka contributionolu ke puru ŋa radio loo Gambia. Bari Basiru naata le a ko feŋ buka soto jee, n ko i ko that's not my interest, nte be dookuwo la Basiru la aniŋ Turkey. Wo kono, moo doo taata Basiru confront, Basiru ye konnanteyaa wulindi nte faŋ kamma. A naata a ka n ɲininkaa, muŋ ne ye n namuna naa la Angleterre jaŋ, niŋ i ye wo kodoo taa i ye a lafaa radio kaŋ baŋ? N ko a ye ko bari kodoo n naata miŋ na, wo maŋ ke ite la kodi ti, i ye nte invite le. Fo saayiŋ i lafita le ŋa ke i la manager ti, n kana opportunity exploit. Ŋa tu siiriŋ jee doroŋ n ka kodoo dookuu n ka a dii ite la. So m be wo le ɲaama, ka kuwolu tariyandi doroŋ. Bayiri ɲiŋ mu long story ti le. Bari ka kuwolu tariyandi doroŋ, Basiru ye nte tu Angleterre le, a naata Gambia. Nte taata, Basiru le nte jiyaa, nte niŋ ate le ɲanta naa la ɲoo, walla nte le foloo ɲanta naa la ɲoo la. Bari Basiru ye tiketoo saŋ ne. A ye nte tu Angleterre, a rosta Gambia, biriŋ a naata Gambia, N na moolu taata a kamma naŋ airporto to, i ye a samba yaa, paa le, paa bi jee le. Wo soomaa taata radio to, a ko wo le ko, ɲiŋ radio faŋ ali ye a miira paa ka muŋ ne ke ali la jaŋ, because n ka feŋo miŋ bee ke paa ye, n ka kodoo dii paa la le, n ka ke teŋ ne, kori a ka feŋ dii ali la. Wolu ye a loŋ ne ko, nte niŋ wolu ka struggle miŋ ke, anduŋ niŋ nte niŋ Basiru be diyaamoo la jamaa jamaa, nte la staffoolu laata i la, because transparency le be nte yaa. N ka i kumandi le, niŋ n niŋ Basiru be diyaamoo la, ŋa telefonoo ke on, n bee be n lamoyi la. Biriŋ a naata a ye kuma maneelu fo, nte bota naŋ Angleterre, n naata ŋa Basiru tara Gambia. Basiru bi jee, nte naata, nte futata Gambia tili 2, tili 3, a maŋ naa radio to, naaniŋ jaŋo a naata. Biriŋ a naata, a ye moo le buloo muta naŋ miŋ ye a loŋ ko wo le mu Stala Sefo Tabora Mane diŋo ti. A ko, i ka a fo i ye Kamburama. A ko wo mu accountantoo le ti, saayiŋ wo le samba naŋ, nte manageryaa doroŋ ne be tara la n kaŋ, bari kodoo n buloo te wo maa la, wo le be kuwolu bee dadaa la. N ko a ye, that's fine. N ko a ye saayiŋ miŋ bi jee, danko nte la joo wo naa. Anduŋ, n ko ntolu ka joo miŋ bee taa, because jooroolu bee be regulated and everything receipted. Nte mu managing director le ti, nte ka joo 1500 le la. N na deputy manager, wo ka joo 1000 ne la, ɲiŋ staff doolu moo wo moo 800 Gambian dollars. Haa. Bari Basiru Dabo naata ɲiŋ fee naŋ, Kambakare internal accountant. Niŋ tili wo tili a naata ka n na, lookuŋ wo lookuŋ niŋ a naata ka n na bukoolu jiibee. Niŋ a ye bukoolu jiibee fo ka baŋ, niŋ a bi taa la essence ka ke 1500 le ti nte la salary. N ko Basiru ye ko ɲiŋ kuwo te taa noo. N ko a ye Kambakare la naa wo naa, a ka 1500 le bondi n na budgetoo to. 1500 multiply by 4. N ko a ye ko wo mu 6000 ne ti a month. N ko a ye wo te ke la noo. So a naata a fo jee wo le ɲaama, haa, ŋa Kambakare bondi jee, a dunta jaŋ ne, a bota jaŋ ne. N ko, okay, no problem. So n bi jee, Basiru Dabo, lookuŋ fula wo lookuŋ fula, a se n kumandi naŋ Angleterre, nte be Gambia. N be struggle kaŋ. Because saayiŋ radio taata la a loota, n be advertisementolu taa kaŋ. Fo n taata Baboucarr Gaye, Citizen FM, a la jooraŋolu minnu ye a loŋ ko i be a yaa transmitter. Baboucarr Gaye la radio ye a soroŋ ne, a tara nte faŋo be dookuwo la nuŋ jee. Nte le taata Tala Baboucarr Gaye, a la musoo bi jee le hani bii, aniŋ Mister Cole. Ŋa Baboucarr Gaye la transmitter saŋ, ŋa Baboucarr Gaye la antennolu saŋ, n naata ŋa radio, ŋa wolu ke n na radio to, ŋa moo hire from Ministry of Information. A naata a ye wolu bee install n ɲe. I ka tara Gambia, n ka tara radio la, moolu ka n call Bafata, moolu ka n call Guinée Bissau, moolu ka n call Ziguinchor. Labaŋo la, Ziguinchor la radio to Sen 4 Kora Yandando, wolu bota naŋ Ziguinchor le naata nte yaa puru ɲiŋ kamma n niŋ i ye partnership ke. Fenteŋ fo programoo la ka landi ɲaamiŋ. N bi jee, Basiru Dabo lookuŋ fula wo lookuŋ fula a se n kumandi, haa paa, n na musoo be n batandi kaŋ ne, dukati 25,000 samba i ye a dii a la. 25,000 dalasi. Nte ka joo 1500 le la. Nte niŋ n na staffoolu la joo bee, nine staff. Niŋ i ye n na joo bee jiibee, a maŋ tambi 25,000. A maŋ wo sii. But lookuŋ fula wo lookuŋ fula, Basiru se n kumandi naŋ Angleterre, 25,000 samba n na musoo ye ɲiŋ, haa, i ye a loŋ n na koridaa m be a maŋ baŋ foloo, i ɲanta keɲoo le saŋ na, i ɲanta simentoo le saŋ na. 25,000 dalasoo ŋa wo samboo miŋ ke ɲiŋ ye, niŋ ŋa wo laa ɲoo kaŋ, miŋ be a bali la half a million na, dante, wo maŋ siyaa. Basiru Dabo bi jee, a la kulliyolu, rajoo le ye Basiru la kulliyo ke. Luŋ miŋ na Basiru Dabo naata, a bota naŋ London. Butuutoo miŋ mu butuutoo ti a te a bulu. Basiru naata nte le yaa, kumboota n ɲaa ko ɲiŋ be ke la ɲaadii le. N ko a ye ko, ntolu de, ŋa kontarakoo doo soto le from Gamcel, bari m maŋ i la dookuwo ke foloo, bari i ye kodoo joo le fo ka baŋ, walla wo kodoo kono out of 60,000, m be 30,000 o dii la i la le i ye kulliyo ke. Ŋa 30,000 o cika ŋa a dii Basiru la, because n ko, ate le mu proprietor ti. Turkey ko a be diyaamu la, n ko Turkey ye, no, no, no. N ko a ye ko a siifaa se ite fanaŋ muta le. M bi jee, Basiru be n kumandi la waati wo waati kodoo fee naŋ. M bi jee a naata koteŋ a ko, moolu le ko ate ye ko, Turkey ka a la kodoo tiiɲaa le. N ko a ye Turkey be i la kodoo tiiɲaa la noo ɲaadii le, kodoo bee be nte le bulu. N ko a ye Turkey miŋ bi jee, n ka kodoo miŋ dii i la 25,000, N buka 25,000 dii Turkey la de. N ko a ye bari every month, n ka 1,000 bondi le, 1,500 ŋa wo dii Turkey fanaŋ na as a partner. Anduŋ Turkey le nte appoint. Wo kuyaata a ye. Haa, bi jee a ye Turkey safee leetaroo la from Angleterre, a ko Turkey ye ŋa i bayi le. Turkey naata a ye wo leetaroo samba n ɲe naŋ, n ko Turkey ye no, niŋ a ye i bayi, nte fanaŋ bi taa le. Turkey ko n ɲe hani, radio be ɲaamiŋ, niŋ i bota jee a be boyi la le. Nte lafita miŋ na wo le mu n dunta kuwo ɲiŋ kono le, a fele radio loota, n be kontaani na le, hani n te radio to, a ye tara taama kaŋ. Turkey mu misilimoo le ti de, a be Gambia, anduŋ a be ɲiŋ lamoyi la le. Haa. So, Basiru, n bi jee luŋ doo, nte niŋ Imam Fati la ɲoo jee keta miŋ ti. For the very first time, Basiru le nte call la, a ko n ɲe Imam ye n kumandi jaŋ ne, a ko a la motoo le tiɲaata. N lafita le 25,000 wo samba n ɲe, i ye a dii n ɲe Imam Fati la. Biriŋ a ye a fo n ko a ye no problem, bayiri nte feŋ wo feŋ ŋa a bondi jee, n ka a safee le ŋa a landi. Niŋ n taata ŋa a dii miŋ na, a fanaŋ ka a sign. Ŋa 25,000 wo bondi jee, ŋa motoo mala, n taata Imam Fati tara a ye a baa kootee. For the very first time. N futata Imam yaa, ŋa bundaa konkoŋ, Imam ye nte beŋ duŋ bulu fula la, a ye n sindi, a ye jiyo dii n na. Bari wo Imam miŋ ko ntolu mu kaafiroolu ti, n ka misikoo le play radio to, anduŋ misikoo Gambia dindiŋolu, niŋ i ye Gambia fondinkeelu je naasita, i maŋ lafi dookuwo la, i bee be useless riŋ ɲoo kaŋ, it's because of music. Bari wo misikoo ye kodoo miŋ dookuu, ŋa 25,000 bondi jee le, n taata ŋa a dii ate ɲiŋ moo manee booraa baa la. A ye wo taa, a ye a ke a la haajoolu ti, a duwaata ntolu ye, ntolu ŋa a loŋ faŋ wo duwaa te jaabi la. You know, hani ŋa amiinoo faŋ muta, wo amiinoo maŋ futa nte koto, because ŋa a loŋ ne ko moo miŋ ye a loŋ ko yaara faŋ ɲiŋ Imam, ɲiŋ mu daafulatiyolu ti. Ite ko moolu ɲaa la i ko ɲiŋ maŋ beteyaa. Moolu kooma i ka i faŋ munafaŋ wo la. So ɲiŋ ne mu naafikoolu mankutoo ti. Naafikoolu mankutoo be teŋ ne. Haa. So, m bi jee, m bi jee, m bi jee. Basiru, problemoo dunta a niŋ Turkey teema. Turkey ko a la share saayiŋ a suulata wo le la. Turkey ye nte kumandi, a ko n ye i daa bondi n niŋ Basiru teema. N ko a, n te daa wo daa wo ti jee. I dammaalu dunta ɲoo la, i taata ministry. Wo waatoo ye a tara, Ala wo Maarii, Ala ye neema niŋ kafari ke a ye, Karim Sonko, n na brother, wo le be permanent secretary yaa la Ministry of Information Technology. N taata jee, n siita, ustaasoolu naata, Imam Fati te wo to. Turkey le naata, a niŋ a la committee moolu, Basiru naata i siita. Diyaamoolu keta jee le, i ye n ɲininkaa, i ko n ɲe ko jumaa le taa mu radio ti, n ko i ko well, fo alitelu ministry, fo ali be nte le ɲininkaa la jumaa le taa mu radio ti, ŋa a miira alitelu le ka lansiinoo dii. Jumaa le taa mu radio ti, alitelu maŋ ɲaŋ na nte ɲininkaa la wo la. Karim ko n ɲe no, formality lo rek, n ko a ye walla Karim maŋ wo loŋ. So i diyaamuta, i diyaamuta, i diyaamuta. So ministry naata a conclude ko, lansiinoo ɲiŋ bala de, agreementoo Turkey niŋ Basiru loŋ. Bari lansiinoo bala, moo kiliŋ ne too ka tara noo wo lansiinoo bala, wo le mu Basiru Daabo, wo le too be lansiinoo bala, walla therefore radio mu Basiru Daabo taa le ti. N ko i ye salaam. Nte niŋ Basiru continueta dookuwo la, Turkey ye a daa bondi radio to. Turkey taata sii a la jana. Bari Basiru fanaŋ na consent maŋ a dii a la noo. A naata luŋ kiliŋ a ko ŋa a dandaŋ Turkey yaa. Turkey be Madina Salam, Turkey be nuŋ wo le to, a ye koridaa soto jee. A ko ŋa a dandaŋ Turkey yaa, n taata Turkey yaa n siita. A ko Turkey yaa, n fenketa le, a keta n ɲe maloo le ti, bari n be share ɲiŋ, n be ɲiŋ dii la i la le, ŋa ɲiŋ problemoolu baŋ n dammaalu teema, a keta teŋ. Imam Fati ye ɲiŋ ne moyi, a ye Basiru kumandi ka Basiru soso fo Basiru faata. Basiru naata wo le ɲaama, a ko, haa, saayiŋ faŋ a ɲanta miŋ dii la Turkey la, a ye a baayi le. Bari n lafita Imam ɲininkaa la miŋ na foloo foloo, janniŋ n be continuer la. Bayiri bii, n maŋ a loŋ fo n be ɲiŋ faŋ upload la noo YouTube le, bari fo a se fo. Fo a se fo. A ko, nte niŋ Turkey loota radio bundaa to, n ko Basiru te duŋ na, n ko Basiru ye ko ntolu le taa mu radio ti. Ali ŋa n lamoyi niŋ hakkiloo la. Radio niŋ motoo maŋ ke kiliŋo ti. Hani motoo miŋ ye a loŋ ko ite le ye a saŋ, Kabiriŋ i ye motoo saŋ, i taata motoo insurance le. Wo motoo la insurance, i la motoo niŋ i be a insurance la, i ka ite le too ke jee, i buka moo doo too ke jee. So niŋ i ye motoo miŋ insurance i too la, i naata wo motoo cika i ye a dii driver la, i ka a ye ko ɲiŋ motoo borondi n ɲe, puru ŋa kodoo soto. Bari insurance be ite mototiyo ɲiŋ bulu. Muŋ ne ye a saabu driver bi naa loo la luŋ kiliŋ a ko i ye ko nte le taa mu rajoo ti, nte le taa mu motoo ti? Hani ye a tara driver ye a loŋ ne ko insurance wo le ka a tandi jumaa le taa mu wo feŋo ti. Sako rajoo miŋ ye a loŋ ko a buka borondi, i te a fo la i ye radio la lansinoo dii nte la le. N be a borondi kaŋ, niŋ poliisoolu ye n je, i ye n londi ko n ye radio la lansinoo le, hani. Because radio la lansinoo, dimoo ministry ye radio la lansinoo dii i la, a copy ka tara ministry le, a copy ka tara PURA le. Miŋ be ite kaŋ wo le mu niŋ joori waatoo siita, lansini joo waatoo siita, ite ye lansinoo joo. Anduŋ Gambia waatoo miŋ ye a loŋ ntolu bi jee, radio la licensing mu five, you know, three installment ne ti. Bari radio, 300, i ko le, 160,000 spread in three payment. Wo lansinoo faŋo, itelu ye radio bondi lansinoo miŋ na, itelu faŋo maŋ wo lansinoo joo, nte le naata wo lansinoolu joo, part of the contract n ka miŋ ke radio to, Yiriwa Development Radio. Haa. Anduŋ, miŋ koyita, lafita imaamu ye miŋ loŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ luŋo miŋ na ntolu loota n ko ntolu le taa mu ɲiŋ radio ti, muŋ ne ye a saabu a bi taa NIA? Muŋ ne ye a saabu a bi taa President's Office? Bari moo niŋ a la lansinoo, a niŋ a la radio. Nte n na interview wo interview as a manager, I was on record every interview, n ka a fo le ko, our proprietor Basiru Dabo. Saayiŋ muŋ ne be a saabu la nte ŋa naa loŋ ko Turkey ye naa naŋ ŋa radio taa? Bari problemoo miŋ be Basiru niŋ Turkey teema, aniŋ Imam teema, bari Imam niŋ Turkey bee karanta Saudi Arabia le. Turkey was one of the most intelligent guys in that batch. Imam maŋ Turkey taa noo de. Imam ka tu Turkey kajafi la le. N ko NIA faŋo biriŋ n benta jee, Boobaaji be siiriŋ, Haydara be siiriŋ. Imam ka miŋ tandi wo NIA la, wo le mu ɲiŋ ti, ɲiŋ Turkey faŋo mu Maliyanoolu ti. Niŋ i naata moolu la bankoo kaŋ, i ɲanta maakuu la le, niŋ i maŋ maakuu, ɲiŋ moolu ye right soto le, i ye i deport back to Mali. A ka wo le fo Turkey ye, nte faŋo be siiriŋ. So, ali a fo Imam Fati ye ko, a ye tooɲaa fo, bari moolu doolu jikita a la le. Faniyaa te a kanandi noo la, nendiyaa te a kanandi noo la, juloo miŋ dunta, wo juloo wo le ka joo. Alitolu minnu ye a loŋ ko ali ye Imam kumandi, ali a fo Imam ye tooɲaa fo, tooɲaa fo beteyaata le. Niŋ Imam niŋ Basiru le ye feeroo ke ye radiolu soto, muŋ ne ye a saabu niŋ nte ka a ye ko misaali fee a la fooroo to, n ka a ye ko, Turkey ko n kana order taa moo bulu fo ate. And ate ye a loŋ ko Turkey is not part of that radio. Ate le niŋ Basiru ye wo radio, itelu le nte ke jee. Muŋ ne ye a tinna ate ye a buloo konkoŋ radio to? Muŋ ne ye a tinna kabiriŋ wo waatoo a maŋ NIA kii naŋ ka a fo teŋ? Bari miŋ bi jee wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa 25,000 ne samba Imam ye. A ye Basiru Dabo call bii, wo soomoo ŋa 25,000 samba a ye. Ate fee kodoo be faariŋ ɲiŋ na rankesoo kono le. Ɲiŋ dindintoo. N be sii la wo kodoo la ɲaadii le? Ɲiŋ ne ye a saabu a ye i batu fo Basiru naata, a ye wuliyaalu dadaa. A ko, sulaalu, sulaa jumaalu? Bari n na diyaamoo kono, n ko Imam Fati ye miŋ fo NIA le, wo le mu Paamodu niŋ Siyaalu le be dookuwo la. Imam ye wo le fo ko n niŋ Siyaalu le be dookuwo la. Muŋ ne ye a saabu a ko n niŋ Siyaalu le be dookuwo la? A la justification o keta miŋ ti, Alhayba Haydara ka programme miŋ ke n na radio to, very powerful program. Bari nte la wo radio, nte Yiriwa FM kabiriŋ n naata, itolu ko Islamic radio loŋ, nte ko i ko Islamic radio te taama noo la ɲiŋ bankoo kaŋ. A maŋ possible. So bari ŋa muŋ ne ke, ŋa misilimoolu la ɲantoo dii i la le, nte faŋo mu misilimoo le ti, n faa mu misilimoo le ti, n baa mu misilimoo le ti. Hani a tara Imam Fati ko n mu kaafiroo le ti. Bari moo miŋ ye a loŋ ko a baa misilime, a faa misilime, ate faŋo misilime, a ka sali, ka suŋ. Ite ko ite mu Ala la moo le ti, fo i futata imaameyaa to. I ka loo i ka i ɲaa tiliŋ wo la, i ko wo mu kaafiroo ti, walla ite imaamu mu jaahiloo le ti. Lonnaa buka loo a ɲaa tiliŋ salilaa la a ka a ye ite mu kaafiroo le ti. Niŋ lonnaa wo lonnaa ye wo ke, a maŋ londoo soto, a jaahiliyaata le. Bari moolu ye a miira fo a ye londoo le soto, ate fanaŋ ye a loŋ ko moolu ye a miira a ye londoo le soto, a tara a maŋ londoo soto, diina londoo miŋ bee be a bulu, a bee mu skeleton knowledge le ti. A maŋ polish, a maŋ a la research ke a ɲaama. Haa. Imam Abdoulaye Fati, Imam Ibn Ɲonkoliŋ Fati. Haa. Bari niŋ i naata a jiibee misaali fee, ite ko, Alhayibe ka programoo miŋ ke, Alhayibe ka Aliyu, Seydina Aliyu, wo ka wo le la kisiratoo samba naŋ, anduŋ Seydina Aliyu, a ko wo mu Siyaa le ti. Muna jaahiloo le tambita wo imaamu la? Seydina Aliyu niŋ wo keta Siyaa ti, kiilaa doomaa, saayiboolu kuntonkoo, ite ko wo mu Siyaa le ti. Alhayibe ka, n ŋa programoo miŋ dii Alhayibe la, a programoo i ka a fo a ye le Ahla Baytul Rasul. Wo Ahla Baytul Rasul, n ŋa a kata le, n ŋa sponsor ɲini Alhayibe ye, n ŋa sponsor ɲini wo programoo ye, Muslim Hands Gambia, wolu le ka wo programoo sponsor, anduŋ every 3 months, i ka 15,000, i ka wo le joo radio to. Out of that 15,000, n ka 5,000 wo cika le n ŋa a dii Alhayibe la. Ate le mu producer ti. Muŋ ne mu Ahla Baytul Rasulu ti? Wo le mu Rasul la buŋo duŋ moolu. Wolu le mu Sirifoolu ti. Bari a ko, NIF a ko haa, Alhayibe ka programoo miŋ ke, fenkoo loŋ, Siyaa programoo loŋ, Ba Kawusu ka programoo miŋ ke, a ka bula moolu le la. Ba Kawusu, nte la radio to, niŋ araamisoo siita, because n ŋa a loŋ ko Birikama misilimoolu siyaata jee, jee bee misilimoolu ti, moolu lafita ka i lamoyi kawandoolu la, a maŋ ke misikoo dammaa ti. So this is why I was able to dominate the market in Gambia. Because niŋ araamisoo, n taata fo araamisoo 2 o'clock, fenkoo ka daŋ, misikoo ka daŋ araamisoo 2 o'clock. N ka misikoo kosi le from Saturday to Thursday 2 o'clock. Thursday niŋ 2 o'clock siita, n buka misikoo kumandi koteŋ, kawandoo loŋ, because nte kawandilaa miŋ ka naa n na radio to, waatoo n be manager la Yiriwa FM, a kawandilaa taata le fo moo 16. Within 2 days or one and a half day, moo 16 wo le ka kawandoo ke wo radio to. N ŋa Mandinka kawandilaalu soto le, n ŋa Suruwaa kawandilaalu soto le, n ŋa Joolaa kawandilaa soto le, n ŋa Balanta kawandilaa soto le, n ŋa Manjaaku kawandilaa soto le, n ŋa Sarahulee kawandilaa soto le. Gambia bee le ye a taa soto wo radio to, through under my management. Under my management. Aramisa luŋo 2 o'clock, a ka dati jumaa la, Supreme Islamic Council la president, a namina ke la president ti, Mama Lamin Touré, wo le ka naa tafsir Quran ke, Alquran fasaroo, sora a ka Alquran fasaroo ke jee. 1 hour. Niŋ ate bota jee, Aliou Cissé naa, wo fanaŋ ye tafsiroo ke, wo fanaŋ ye taa. Niŋ wo bota jee, Ba Kawusu ka naa, question and answer, n ka telefonoo yele, moolu ka a kumandi, ka a ɲininkaa, ka jaabiroo le ke. Alhayibe naa naŋ, ŋa duŋ arijumoo kono, niŋ n dunta arijumoo kono, jee to ŋa Ustaz Jaata soto, miŋ ye a loŋ ko ate le ka a ke niŋ Balanta kaŋo la, ŋa Sarakulee taa soto, ŋa moo saba soto, miŋ ka a ke niŋ Suruwaa kaŋo la, bari ɲinnu bee la kawandi area le maŋ ke kiliŋ ti. A baraka. Ɲinnu bee la kawandi area le maŋ ke kiliŋ ti. So, luŋ doo, Modou Diouf, miŋ be Radio Gambia, a naata, i ye a ko n ɲe ko, haa, ustaas jelu le be alitelu la jaŋ? N ko a ye ko ustaas 16. A ko n ɲe wo siyaata le. N na ɲiŋ bankoo maŋ soŋ diina fenkoo la. N ko a ye ko munna? Fo a ka fo Radio Gambia le, fo a ka fo jaŋ ne? A bee mu ate Imam Fati la plot le ti. Because ɲaa labaŋo la kabiriŋ a maŋ a loŋ a be n penetrate ɲaamiŋ, saayiŋ a ko n ka kawandulaa miŋ samba naŋ a siyaata le. Bari ɲiŋ imam loŋ jaahiloo ti, m maŋ a loŋ jumaa le be i lamoyi la ɲiŋ imam la. Ɲiŋ ne ye a saabu niŋ n ŋa moolu moyi ka a fo n ɲe Dukare imam tu jee, n na diina dunkeelu ka naŋ ma. N ko, diina dunkeelu bi jee le minnu ye a loŋ ko muna imam se karaŋ ɲaa wo ɲaa se, a be a jaalisi baŋ? Araabu kaŋo a se wo moyi ɲaa wo ɲaa se, a be a jaalisi baŋ? Imam ye moo jelu le la programoo stop Radio Gambia because of simply a ko ate le marata kawandoolu la? Moo miŋ ye a loŋ ko i maŋ i faŋ kawandi noo, ite be mara la Gambia kawandoo la ɲaadii le? Ɲiŋ ne ye a saabu for the past 22 years, Gambia maŋ taa noo ɲaato. Yaya Jammeh ka m buutee, a ka m buutee muŋ ne la, kaatu a fee a ka m buutee Islaamoo la, Imam Fati ka minnu fo a ye. Bari i maŋ a je biriŋ faniyaa meeta, a meeta, Imam Fati le la bayiɲaa saŋarata Gambia ye moo miŋ bee. Bari nte ka a moyi le ko former civil servant. Nte ŋa a moyi le ka a fo former director. Nte ŋa a moyi le ka a fo ɲiŋ doo mu former minister ti. Bari former imam, i be baluuriŋ. Nene maŋ wo moyi de, former imam. So a fele ate mu former imam le ti. So niŋ bii Adama Barrow naata a ka a faŋo le seneyandi, Imam Fati, i noota le fo i sunkanta, i te seneyaa noo la. Because you are a former imam. A ye muŋ ne ke, m bi naa futa la wo fanaŋ to le, bari bii fo ŋa a fo. Fo ŋa a fo. Miŋ ɲanta fo la, fo a ye fo. Yoo, a ko, Turkey. Turkey maŋ feŋ ke ɲinnu la. Turkey be a la haajoo le taamandi kaŋ. Turkey, nte niŋ Ala teema, Turkey ye contributionoo miŋ ke wo radio to, wallahi, niŋ Turkey tento nuŋ wo radio faŋo te taa la noo. Bii muŋ ne ye a tinna ate be sii la a ye Turkey jalayi, Basiru Dabo faŋo be siiriŋ, a maŋ soŋ ka a jaabi ka a fo a ye Turkey le ɲiŋ radio londi? Ɲiŋ ne ye a saabu m maŋ lafi ka Basiru la kumoo fo, bari niŋ i ka janfantuŋo ɲini duniyaa fanaŋ kono, moo miŋ ye a loŋ ko a daa buka tooɲaa fo, saayisaayoo, moo feekeriŋo, wo le wo Basiru Dabo fanaŋ ti. Bari Basiru Dabo niŋ Imam Fati ɲaa labaŋo la, i lafita nte bula la kuu jamaa le kono, ka n frame. Niŋ a ye a tara nte kuŋo buka taama noo, tondoŋ ŋa n faŋo duŋ Yaya Jammeh bulu. They came with a diamond proposal to me. Komi i ye moo le soto Gambia, i ka a fo miŋ ye Fa Keba, wo mu Esenkoo le ti. Wo le ɲanta ka taa Sierra Leone ka diamondoo taa naŋ jee, ka a samba naŋ Gambia. Itolu be wo diamondoo taa la le, Basiru Dabo ye wo diamondoo taa ka a samba Angleterre. I niŋ Araboo miŋ be wo diamond kuwolu to, Abu Yusuf, bitikoo le be wo bulu London East Mosque bala. Nte faŋo taata fo wo la bitikoo to London. Bii wo fele bii, i ye a muta Sierra Leone ne, a be sorondiŋ jee hani bii i maŋ a bula. M bi jee luŋ doo fanaŋ Basiru naata i niŋ CCTV deal, i ko haa, n ɲanta ka taa State House, ka Yaya Jammeh ka CCTV introduce wo ye, ɲiŋ kamma la Gambia moo kuruŋolu, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko, n ko Basiru ye listen. N ko a ye nte mu radio manager le ti, I'm a journalist. Security kuwo kana m bula jee, m maŋ feŋ loŋ jee. Diamond deal kana m bula jee, m maŋ feŋ loŋ jee. So, wo ye a tandi ko nte maŋ greedy. Niŋ a ye a tara nte greedy ta, m bulata Yaya Jammeh la feŋo nooma, tonduŋ niŋ ɲinnu keta kiliŋo ti, i lafita miŋ na i ye wo soto. Bari tonduŋ bii nte jele la de. Komi moo jamaa maŋ tara jele kaŋ ɲaamiŋ, minnu ye a loŋ ko Yaya Jammeh maakoyi a la tajiranteyaalu la. Haa. Bari i lafita a tandi la le, Imam Fati a niŋ a wo booraa baa, a niŋ a wo ɲaakulu baa, you know, moo siifaa ɲaadii loŋ Gambian society kono. Moo siifaa ɲaadii loŋ. A ko, ate nene maŋ moo maakoyi dookuwo to Gambia. Bari moo jamaa be siiriŋ duniyaa kono ɲiŋ temboolu to, kabiriŋ ambassador kundaalu to, fo ministirilu to, wolu bee be tara la jele la, i be a fo la bari Imam mu kalabantee le ti, ate le nte maakoyi. I ka a fo le Imam, no, Imam Fati mu kalabantee ti, ate le nte maakoyi. A ko a ye moo kiliŋo miŋ maakoyi, wo le mu Fabakary Janneh ti. Fabakary Janneh, a ko wo le ye ate fanaŋ niŋ Basiru Dabo sondi ɲoo kaŋ, wo be London jaŋ ne. Fabakary Janneh, nte maŋ a loŋ nuŋ, through Basiru le ŋa Fabakary Janneh loŋ. Nte be Gambia le, m be Basiru la radio to, m be dookuwo la. Luŋ kiliŋ ne Basiru ye n kumandi, a ko n ye ko, n teerimaa baa le ka naa naŋ. A ko n ye bari i ye a loŋ ɲiŋ Angleterre jaŋ niŋ i be karaŋo la, i buka feŋ soto. Fabakary Janneh over 20 years a be England jaŋ. Basiru ko n ye ko, i ye a loŋ niŋ i be karaŋo la Angleterre jaŋ, i buka feŋ soto. So a ka naa naŋ ne Dukare, n lafita le i niŋ nte teema, i niŋ nte teema, n lafita le i ye loo a ye, i ye a la buŋo joo, i ye a topotoo, fo niŋ a ye dookuwo dati, because a ka naa imam le yaa, imam teeri loŋ, a be dookuwo dii la a la le. Niŋ a ye dookuwo dati, a si naa ali joo rajoo to. N ko a ye ko, bayiri ite le taa mu rajoo ti. Nte kay, nte bi jaŋ ne de, niŋ i ko ŋa miŋ dii miŋ na, m be a safee la le, a maarii ye a sign, ŋa a sign, ŋa a dii a la. Fabakary Janneh ko a ye PhD le soto. PhD in diplomacy. Bari Fabakary Janneh kabiriŋ ate bi naa Gambia, kunnee saba niŋ wo le naata Buko. Bari nte le taata a kamma naŋ airport. Biriŋ ŋa Fabakary taa naŋ airport, nte le ŋa buŋo ɲini a ye Kololi, tubaaboolu ka stay daamiŋ in a mini hotel, ŋa a samba jee guest house, ŋa a samba wo buŋo to, nte le ka a la buŋo joo every month. Every month n ka Fabakary la wo buŋo joo almost 9,000 dalasi in that particular hotel. Fabakary tarata jee kari fula. Fabakary bi naa waatoo miŋ na, hani butuutoo miŋ mu butuutoo ti, n ko moolu ka i faŋ kanta faŋ, niŋ i bi taa Gambia, i ye 10 pound kiliŋ bula i la walletoo kono, ɲiŋ kamma la niŋ moo miŋ ɲanta naa la i kamma la a maŋ naa, i si wo faliŋ noo, i ye taxi joo. Bari Fabakary be jikiriŋ ko niŋ n futata airport doroŋ i be dookuwo dii la n na. Fabakary bi naa, a ye ɲiŋ PhD bukoolu la. Ŋa a miira ate library la wo extensionoo bee le koonaa, a ye a fandi wolisoolu kono. N ko PhD, ɲiŋ bukoolu i ka wolu samba muntoo le? Fo i niŋ ɲiŋ bukoolu le bi taa dookuwo la? Oh my God. Tubaabu karandiŋo, tubaabu karandiŋo a la kalabanteyaa siyaata. Bari tubaabu karandiŋo faŋo la kalabanteyaa buka wara. Fo tubaabu karandiŋo miŋ ye a loŋ ko a foloota niŋ Araabu karaŋolu la sako Saudi Arabia. Saudi Arabia ye a muta, ye a kuu, ye a ke wahabiyo ti, a naata naa Angale kaŋo domondiŋ karaŋ, a la kalabanteyaa ka wara baake. Fabakary niŋ ɲiŋ bukoolu le naata. Fabakary, a wuluubaa miŋ ye a loŋ ko a be Gambia, sutu Sinjaŋ. Fabakary nene maŋ feŋ kii noo wolu ye. Fabakary naata Gambia faŋ. Fabakary, as I'm talking to you, a doomaa fele Germany, niŋ a doomaa tilinta, a doomaa bi naa sii la le, a ye Fabakary keeɲaa faa le. Because hani bii, ate ko niŋ a ye wo muta a be wo faa la le, because wo ye ate la feŋolu le taa, a naata naŋ Angleterre. One, n maŋ lafi ka jee faŋo fo, bari fo n si a seneyandi. Fabakary naata jee le, a baamaa la maanoo nte le ka a saŋ, a baamaa la sukuroo nte le ka a saŋ, a baamaa la samatoo nte le ka a saŋ, a baamaa la dunfeŋolu, feŋ wo feŋ ka taa sutu Sinjaŋ. I ka naa le Fabakary ye a doomaa naa i sonka, n ka a fo le ko Dukara, laa bula, ɲiŋ naata dookuu ɲini. Nte le ka feŋo bee saŋ, ŋa a dii wolu la, wolu naa i taa, hataa fele Germany, hataa be second seedoo ti. PhD. PhD yara fa wo. Hey! So, niŋ i ye a je, because ɲinnu bee mu kuulu le ti minnu ye a loŋ ko n maŋ lafi ka i fo noo. But niŋ i ye a je ŋa a fo doroŋ a munta, Imam lafita record doofoo ɲiŋ distort la le. Ɲiŋ ne ye a saabu n ko I want to set the record straight. Anduŋ n ka miŋ fo ɲiŋ kuwolu bee kono, bayiri n ka jumping, jumping ne, it's just quarter of the whole. Niŋ ŋa a bee fo, niŋ ŋa a bee fo, wallahi doolu te i ɲaa fintindi la Gambia. Haa. Fabakary naata wo le ɲaama, ŋa Fabakary la buŋo joo, ŋa Fabakary la domoroolu joo, ŋa Fabakary la family take care for the whole 2 months. A bi taa Imam Fatty, a bi naa, a bi taa Imam Fatty, a bi naa, a bi taa Imam Fatty, a bi naa, fo luŋ kiliŋ. Fabakary naata a ko n ye i ye n taa dookuwo la le, n be foreign affairs la. Saayiŋ niŋ Imam ko ate buka moo maakoyi dookuwo la, Fabakary miŋ ye a loŋ ko a naata, a maŋ Gambia faŋo loŋ, sanji 20 a be banta, a nene maŋ Yaya Jammeh support, a nene maŋ Yaya Jammeh against, a be deeriŋ. Niŋ wo naata, a ye ɲiŋ wala a ye wo samba PMO, walla Imam, i ka interfere moolu la dookuwo to le. Fabakary n bi jee doroŋ, foreign affairs, i ye a ke muŋ ne ti foreign affairs? Niŋ Yaya Jammeh bi taa taamoo la, ate le ka protocol ke ka a la passportolu samba dulaalu to, visa niŋ kirip karaboolu, government protocols. N be wo fo la, n be wo fo la, firikati ye a bondi jaŋ, ye a samba Qatar. Embassy in Qatar. Anduŋ wo jurumoolu le bi jee, evidenceolu le be laariŋ, Imam Fatty interfereta n na kuwolu kono ɲaamiŋ. So niŋ a ko haa, nte buka moo samba dookuwo la. A naata muruŋ fanaŋ ko, Pa Modou, a ye Basiru la kodoo miŋ suuɲaa, a ye wo fo. Basiru niŋ ite Imam Fatty le ntolu la kodoo suuɲaa, bari ntolu maŋ kodi suuɲaa. Wo kodoo suuɲaata ɲaadii le, baadiŋolu? Bari nte luŋo miŋ na, nte arrest fula le ke n na. Arrest foloo, wo niŋ ɲiŋ doo maŋ ke kiliŋ. Bari arrest fulanjaŋo, wo mu ɲiŋ Redi kuwo le ti. Luŋo miŋ na NIA le bi naa nte nooma Brikama. Imam. Wo luŋ fanaŋ niŋ bii maŋ ke kiliŋo ti de. N ko a ye wo luŋ fanaŋ niŋ bii maŋ ke kiliŋo ti. NIA namina naa la nte nooma, karoo le faata, nte la moolu ye dookuwo ke. I told you n ko staff kononto le be n bulu, karoo le faata, n ɲanta ka i joo kari faa. Ŋa fenkoo data wo le ɲaama, invoice olu, everything, ŋa moo kii bank puru ka taa wo kodoo kamma naŋ ka staffolu joo. I taata bank, i ko n ye ko bank manager ko kodi te jee. N ko jee? We have 335,000 in that bank. 335,000 in that bank. So muŋ ne ye a saabu wo be a fo la ko kodoo te jee? A ko n ye, manager ko i faŋo ye taa. N taata manager yaa waatoo, Brikama Trust Bank, Saaɲaŋ ne be jee. N futata Saaɲaŋ yaa, Saaɲaŋ mu nte la moo kendoo ti, n futata Saaɲaŋ ko n ye sii, a ko n ye Pa Modou. A ko n ye ko, Imam Fati naata jaŋ ne aniŋ kee doo. I ko, Yiriwa FM la account o miŋ be jaŋ, ŋa a fo i ye jelu le be jaŋ. Bari n ko i ye le ko, haa, ɲiŋ mu bank matters le ti, only the signatories should know. A ko n ye ko to my surprise, kunuŋ NIA le naata jaŋ, i ko ŋa wo bank account o freeze, kodi kana bo jee, kodi kana duŋ. N ko a ye, i ko i ye wo bank account o freeze? A ko haa. Ŋa Basiru call wo le ɲaama, Basiru ko n ye ko, well, n maŋ a kalamuta de, i ye kuwo ɲiŋ freeze le, n ko a ye haa, ko i ye kuwo ɲiŋ freeze le. So, Turkey ye n call, Turkey ko n ye ko, Imam ye n call aniŋ Basiru ka n threaten. So, straight away ŋa a loŋ ko itelu le account o. So, nte be wo fo la doroŋ i naata i ye nte faŋo arrest. I naata i ye n arrest, i ko n ye ko ŋa taa NIA, n suulata i la le. N futata NIA, i maŋ feŋ fo n ye, n be jee tili fula, i maŋ feŋ fo n ye. Tili sabanjaŋo le i starta ka n ɲininkaa, haa, radio jelu le be a la account to, n ko who want to know? I ko n ye, well, we are manning some investigation because ŋa a loŋ ne ko ite, you are working with Shias, anduŋ Yaya Jammeh maŋ lafi Shia la jaŋ, jumaa le ka wo kodoolu dii ali la, because ali la account to ŋa a loŋ ne ko kodi jumaa le be jee, jumaa le ye wo kodoo dii ali la. N be jee NIA doo finta naŋ miŋ mu Lamin Jai ti, wo ko n ye ko, i ye a loŋ muŋ ne keta? A ko n ye ko alitelu la ɲiŋ radio faŋo ye moolu toora le, because i la radio niŋ i ye a kumandi, ntelu buka Radio Gambia muta noo anymore. So ɲiŋ radio faŋo i ɲanta close la le. Bari i ye n muta muntoo le faŋo to. Nte n kotoomaa le banta. N be taa saŋo kontoŋo la Casamance, Bignona. Ŋa n na musoo bulandi motoo kono, ŋa n na dindiŋo bulandi motoo kono, sanji 6 ndiŋo ye wo le soto. N futata Jiboro, n be laissez-passer taa kaŋ puru ka tambi, n be jee to NIA naata Lonkunta. A ko n ye ko, ite loŋ Pa Modou Bojang ti? N ko a ye haa. A ko n ye, I got a directive from the State House ko ŋa i arrest, ŋa i samba. N ko a ye nte? A ko n ye haa. A ko n ye fo ite le maŋ ke Pa Modou ti Yiriwa FM? A ko n ye I got a directive. I ye a loŋ faŋ Dramé le directive o dii a la. Dramé miŋ ye a loŋ ko a be NIA operation commander. Bari ate ko nte ko Yaya Jammeh le faŋo ye order dii ate la puru a ye nte arrest. N ko okay, no problem. Maybe bii n fanaŋ niŋ Yaya be ɲoo je la le. You know? So, a ye n buloolu handcuff. N ko a ye hani ko, a bula ŋa n na motoo borondi ŋa taa. A ko n ye no, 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 i te i la motoo borondi la. N diŋo niŋ n na musoo, a ye wolu jindi motoo kono, a ye wolu la feŋolu jindi, a ko wolu ye jii, wolu te bula la motoo kono. Poliisoolu be looriŋ. I ye nte faŋo buloo siti ceenoo la, i ye a ke n na motoo la bundaa bala teŋ, ate bulata n na motoo kono, a ye n na motoo mala, a ye n drive niŋ n faŋo la motoo la fo Banjul. Nte arresta teŋ. A ye n diŋo niŋ n na musoo, a ye wo fili border to. Niŋ kuu keta wolu la, itelu la haaji te jee. I ye nte samba wo le ɲaama. So Imam ko, ate terenta nte la, ate terenta nte la NIA le, wo mu wuliyaa le ti. Faniyaa loŋ wo ti, hani n buka nendiroo ke de, bari wo mu faniyaa le ti, anduŋ a maŋ ke faniyaa sinandiŋo ti, bari faniyaa jaaroo loŋ aniŋ faniyaa kunaŋ. Faniyaa kunaŋ baa. Haa. Faniyaa kunaŋ, Imam Fati ye wo le fo. Biriŋ i ye nte muta NIA, nte karamoo maalu, Samsidin na dimbaayaalu, wolu le bota naŋ Serekunda, doolu bota naŋ Daaru Hayri, wolu ye a loŋ ne nte mu moo siifaa miŋ ti. Wolu le naata, i taata NIA le yaa, NIA ko i ko, ntolu maŋ ɲiŋ samba naŋ, Imaamu le ye a sii jaŋ. Fo niŋ ali taata ali diyaamuta Imaamu ye. Wolu taata le, Anfaal miŋ ka n lamoyi, Anfaal Haydara, waati wo waati ali ka a moyi le n ka a fo koto Anfaal. Wo le ye wo delegationoo ɲaatonkayaa. Wo le ye wo delegationoo ɲaatonkayaa. I ko Imam Fati lo ye feeroo bee ke Imam kumandi fo i niŋ Imam siita. Anfaal ko a ye ko Imam, i be i hakkiloolu tu la. A ko a ye ntolu ŋa ɲiŋ Pa Modou loŋ ne, ɲiŋ ntolu le ŋa ɲiŋ kuluu, ɲiŋ menta ntolu le yaa, ɲiŋ baadiŋo loŋ, i ka miŋ bee fo a la, a bee maŋ ke tooɲaa ti. A maŋ soŋ ka Anfaal ɲolu danka, a ko haa, wolu ye ko, nte maŋ a fo de, i ye a loŋ nte maŋ ke NIA ti, ali be diyaamu la NIA ti, Pa Modou ye kuwolu bondi ɲoo to. Haa. Kuu jamaa loŋ, wo NIA dulaa to, Puru nte ŋa finti noo wo dulaa to faŋ ŋa n faŋ soto. Hani ye a tara moolu ko n ye ko kana soŋ. Bari i ye a loŋ ŋa jelu le joo puru ŋa n faŋo soto dukoo. Sukuta Jammeh, kuni miŋ diŋo ka a fo sooti, miŋ ka a fo ko a faamaa le ka a ye ko, i ye Ibu Jobe niŋ Mamou Ceesay faa le. Wo Sukuta Jammeh, 130,000, ŋa wo le joo wo yaa puru NIA ye nte bula ka finti NIA. Wo 130,000 wo bota muntoo le? Wo 130,000 wo, ŋa n na kenoo le kuntu Brikama, n na kenoo, ŋa wo le kuntu, ŋa kara kiliŋo waafi, n na musoo ye kodoo samba naŋ, a ye kodoo dii i bulu niŋ taabuloo duuma la, i ye nte bula n seyita. Bari Imaamu ye ntelu la kodoo suuɲaaɲaa dii le aniŋ Basiru Dabo, because kabiriŋ i ye wo, ntolu le mu the signatory of the bank ti. Kabiriŋ i ye wo bank account o freeze luŋo miŋ na, wo niŋ bii teema, nte nene maŋ a loŋ muŋ ne be wo account, nte miŋ mu signatory ti, the principal signatory as the managing director, n nene maŋ a sign ka kodi bondi, bari wo waatoo Gambia mu Yaya Jammeh le ti, under Imam Fatty, itolu niŋ i taata bank, hani i maŋ ke signatory ti miŋ na account o to, niŋ i ko ali kodoo bee bondi ali ye a dii n na, bank manager ɲaa buka maa a maŋ kodoo bondi a dii la, because i ye a loŋ ne ko Imam Fatty feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a be ke kaŋ Gambia, ate le ka wuliyaa fo Yaya Jammeh. Haa, moolu ɲanta wo ke la le. Moolu ɲanta wo loŋ na le. So puru ka kuwolu seneyandi doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko bayiri suwo fele a kuuta anduŋ waatoo taata, ŋa ɲiŋ miŋ bee fo ɲiŋ mu kuu dantaŋ ne ti, kundindiŋ ŋa miŋ loŋ Imaamu la kuwolu to. Imaamu, n nene te Imaamu respect la, niŋ miŋ ye Imaamu respect, m maŋ ite faŋo respect, niŋ miŋ ka a fo n ye Imaamu mu Mandinkoo le ti, ite faŋo mu Mandinka joŋo le ti, ite faŋo mu tribalistoo le ti, anduŋ m maŋ lafi moo ye a fo n ye ko i sabari i niŋ Imaamu. Because Imaamu mu Ala jawo le ti, miŋ ye a loŋ ko a ye Gambiyankoolu duu Yaya bulu, a ye moo doolu duu Yaya bulu, Yaya ye miŋ ke Mamou Ceesay la aniŋ Ibu Jobe, Yaya ye wo le ke wo moo doolu fanaŋ na. Bari a ko, ate maŋ ke NIA ti. Fo ate le mu NIA ti, ate ka jumaa le samba, ate ka jumaa le samba jana? Bari ali ŋa a lamoyi ɲiŋ na. Ali ŋa a lamoyi ɲiŋ na. Mu ne ni ne li mu wax ne. Ali ŋa a lamoyi ɲiŋ na. Supreme Islamic Council dañ ko oo. Ali ŋa a lamoyi. Ooyal ko mbooloo, bett ko, ba pare, waaw, di ko tuutil. Nte naata jaŋ ne, m maŋ a loŋ n naata miŋ na. Mu ne moom dafa ñëw fii waaye xamul sax li tax mu ñëw. Supreme Islamic Council. Mu ne Supreme Islamic Council. Bii. Tey. N naata jaŋ ne, m maŋ a loŋ n naata miŋ na. Mu ne ñëw nañ de waaye ñoom xamuñ sax li tax ñu ñëw. Ŋa telebisiyoŋolu je. Gis nañ télé bi. Ŋa radiyoolu je. Gis radio bi. Fo niŋ ntelu funtita n ko president ye n kumandi le a ye n dooyaa, fo dooyaaroo le wo ti. Niŋ ntelu ko, ɲiŋ beŋo mu n ɲe dooyaa le ti. Mu ne ñoom suñ ñëwee tey ne dañ leen fi oo di leen tuutil, ndax loolu lu am la? Wo mu kuma le ti miŋ sotota baŋ? Mu ne loolu du lu wax joo xam ne am na. Moo wo moo ye i la alifaa si i kumandi noo le, a ye i terenti kuu la. Mu ne nit ku nekk sa kilifa mun na laa bett oo la. Niŋ kooree kendoo mu i ti. Mu ne soo nekkee ne njaboot gu baax nga. I te wo ke la problème ti. Loolu warut la naqari ci benn boor. Biriŋ a naata fanaŋ. Mu ne bi mu ñëwee itam. A ye kumakaŋolu minnu fo. Mu ne wax yi mu fa wax. Miŋ ye n jaakali wo le mu. Mu ne li ko ci jaaxal mooy. A la leetaroo ŋa a bee karaŋ ne. Mu ne jàng na leetar bi mu bind yépp. Aniŋ a ye kumakaŋo miŋ fo jaŋ ŋa a bee moyi le. Mu ne ak wax yi mu fi wax yépp dégg na ko. Bari miŋ ye a niŋ Supreme Islamic Council sii ɲoo la, a buka wo fo. Mu ne waaye li mu jotee, li tax mu jote ak Supreme Islamic Council, waxut loolu. Wo nte karte fayi kuu ti. Loolu du yëfi sànni karta. Wo nte kansuloo la ɲaato taa kuu ti. Mu ne loolu du jëm kanami, pour yëfi jëm kanami council bi. A la kawandi ɲaa wo le ye a niŋ moolu sii ɲoo ma. Mu ne ni muy waaree moo tax mu jote ak Supreme Islamic Council. Kaseti saba moolu ye wo le soto a la kasetoolu kono. Mu ne ñetti kaset lañ am ci waxam yi, yi mu wax. Aduŋ a datita le a ka kawandoo ke dulaa doolu to, niŋ a loota a niŋ Ala teema, ka kawandoo dati doroŋ moolu ye microphone buusi a la. Mu ne digganteem ak, su waxee digganteem ak Yàlla, am na ay place yoo xam ne su commencé di waare rek, ñu nangu nañ microphone bi ci loxoom. Ka a fo ko ntelu maŋ i kumandi wo la jaŋ. Mu ne nit ñi ñu ngi ko wax ne loolu ooyewuñ la fi loolu. Wo moo bi jee miŋ be seedeyaariŋ wo kuwo la. Mu ne loolu moom am nañ ci seede yu wér. Ntelu ŋa a kumandi le ko, a ye miŋ fo, biriŋ moolu, a niŋ moo doolu naata i ye daaniroo ke ko, a maŋ jari puru ŋa ɲoo ɲininkaa, ŋa ɲoo jaabi, ŋa kumoo baŋ ko, a ye soŋ ko, a ye miŋ fo, a ye moolu le tooɲee, a maŋ a ceekuu. Mu ne biñ ko ooyee, dañ ko oo ne ko lii du waxi werante, dafa am ñoo tooñ, loolu moom lañ la fi ooyee. Niŋ bii i be loo la i be a fo la president, n be i jayi la, n be i tentu la, i ye jaamaŋolu loo, i ye karambuŋolu loo, i ye feŋ kunuŋ wo kumakaŋo le, kunuŋ. Mu ne suñ taxawee fii di gërëm His Excellency Président bi, ci jumaa yim sampa ak school yim sampa, wax jooju anam démba? Baa Kawsu le, daawa ɲaa ka moolu kumandi ɲaamiŋ, nte nene maŋ a karaŋ kitaabu to, nene maŋ a moyi lonnaa la. Mu ne Ba Kawsu ni moo ootee, ni moo waaree, mosu koo jàng ci benn téere, de mosu koo dégg ci benn borom xam-xam. Alkaali nte. Du alkaali. Alimaami nte. Du élimaan. Seefu nte. Du chef. Minista nte. Du ministre. President nte. Du président. Ɲiŋ bee ka kuma fo miŋ ye a loŋ ko nte te a sayiŋ ka naata, i ye a loŋ na miŋ. Mu ne moom du dellu. Ok, n lafita miŋ ke la doroŋ, n te wo bee play noo la, bayiri ɲiŋ ne mu a ye kaŋolu miŋ laa nuŋ Ba Kawsu kaŋ. Bayiri niŋ i naata a jiibee Imam Ablaye, a fele n ka a fo a ye Imam Ablaye Ɲonkolin Fati, ali a jiibee misaali fee, ite ka taa loo Yaya Jammeh ɲaatiliŋo la. I faŋo miŋ ye, i ye moo miŋ na moo faa loŋ. I ka a fo a ye ko, Ba Kawsu ye ite neŋ ne, a ye ministaalu neŋ, a ye daarekoolu neŋ, a murunta a ye joolaalu neŋ. So ite, moo faalaa le mu i ti fo i maŋ ke moo faalaa ti? I mu naafikoolu ti fo i maŋ ke naafikoolu ti? Ba Kawsu ye kabandoo ke jaŋ ne, a ye Sarakuleelu fo. A ko Sarakuleelu ye bo fiiroo le, i taa Alkuraani karaŋo la. A ye kawandoo ke le, a ko Badibunkoolu ye bo Fokojaay waafoo le, i taa Alkuraani karaŋo la. A ye kawandoo ke dulaa wo dulaa to, a ka wo moolu le kawandi. Niŋ a taata kawandoo ke Somita, a ko Joolaalu. Fo wo mu siifataŋ fansoo le ti? Bari a fele, a naata a ko Yaya Jammeh wo ka Joolaalu le neŋ. Ɲiŋ kuwo ye a saabu ye Ba Kawsu buutee. Ɲiŋ kuwo le ye a saabu ye Ba Kawsu buutee, bari fanaŋ, wo fanaŋ bi jaŋ ne, ali ŋa ali lamoyi Ba Kawsu ye muŋ ne fo. Kasinkoo le wo ti. So, a ko i ka Joolaalu le neŋ. Yamara Abdu Ɲonkolin, ate bii m be tembo miŋ to, muŋ ne be ate sondomoo kono? Miŋ mu lamorilaa kendoo, lafita pour Gambia diŋolu ka a kalamuta m be miŋ kili kaŋ Abdu Ɲonkolin, wo loŋ Imam Fati, kaatu ko a baamaa mu Ɲonkolin ne ti, wo le tinna n ka a fo a baamaa mu Ɲonkolin ne ti, wo loŋ Imam Fati, n ka wo le fo Abdu Ɲonkolin, a faamaa mu Ɲonkolin ne ti, wo loŋ n ka a fo Abdu Ɲonkolin. Imam, fo la, ka continuer. Wallahi, wallahi. A ko Bakawsu ɲaŋ na a fo ali la, a ye wolu silolu ɲaŋ na muta la de. Meŋ be ke la a la bankoo be je la le. Wo naata naa ke tiraŋ moo kono. Moo si a fo saabu. Baayi n naa a fo kabiri kotoboo doroŋ, ka Ala daa ko bankoo tanta ɲiŋ maa jiibee la. Wo misaaloo, mansa la joŋ ne ye a la bankoo tiɲaa, wo koolaa kaara. A misaaloo moolu be misaaloo le. Ndaa boo le keta kaŋ fanaŋ. A munta ko, Mandinkoolu ka meŋ saabu kul saabu, ka taa fo Gambiya bankoo kaŋ bii, Abdou Ɲonkoleŋ ne mu. Abdou Ɲonkoleŋ, wo loŋ Imam Abdoulaye Fati ti. Atolu lamorilaa kendoolu, m be a kili kaŋ Abdou Ɲonkoleŋ, kaatu ko a faamaa tun mu Ɲonkoleŋ Fati le ti. Ɲiŋ keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko Bakawsu, a sunoo warata, ka a tandi duniyaa moo bee la. Ko luŋo miŋ na ɲiŋ moolu ye muta, ka i lipa, lipaɲaa la miŋ taata ka tambi lipaɲaa 70. Luŋ fulaɲaŋo ka i lipa lipaɲaa miŋ ka tambi 100 la. Ka mbuusoo taa ka a bula i kuŋo daa, ka i lipa dokoo la. Dokoo miŋ ka i mantoora, ka i suufoo lanjuru, ka i lipa foolee la, lipalaa la miŋ ye a loŋ ka i lanjuru. Ko i tata joolaalu le meŋ. Bakawsu, ɲiŋ kuwo jaahaloo warata. I si muruŋ ka ɲiŋ bambandi Gambiya diŋolu la baŋ, tumoo miŋ na ɲinnu ye lipa, maaɲaa miŋ keta jee, Bakawsu? Wo le mu, ko ye a fo ko ye a be kira andi, n ka ko ye a fo jee fanaŋ, ɲiŋ kibaaroo ye a kankula jee fanaŋ, a waatoo la, a noo maŋ tara diyaariŋ. Bari ɲiŋ kibaaroo ye a kankula, miŋ ka yere ko noo mana na wa ɲaari. Wo ko badu a ti fanaŋ. Bituŋ baadiŋolu, nte jamfa la woto baake, bayiri saayiŋ a koyita m bee la le. Imam Fati le ye Bakawsu duŋ Yaya Jammeh bulu. I ye Bakawsu Alkuraan haafisoo, Bakawsu le be ɲaamiŋ, bayiri Alkuraanoo karannaalu minnu ye a loŋ ko i be Gambiya, i maŋ haaɲi ka miŋ fo tiliŋo la fannaa to, aniŋ tooɲaa to, Bakawsu ye wo le fo Yaya Jammeh ye. Ɲiŋ ye a saabu Abdou Ɲonkoleŋ taata a kamma naŋ, ka a duŋ Yaya Jammeh buloo kono, n ko ali ye a moyi le, a ko i ye a buloo kati, i ye a baloo bee lipaŋ lipaŋ. I murunta i ka nylon buusoolu duŋ a kuŋo to diboo kono, ka i kanaŋolu kana, i ka a buutee, ka a baloo bee junkuŋ junkuŋ, ka a tocoo wo diboo kono, a maŋ a loŋ jumaa loŋ. Bari wo kuwo koolaa le, ate Imam Fati naata Freedom Radio ɲiŋ ye a call, a be diyaamoo la jee, a ye muŋ ne fo Panderiŋ Bah ye, a ko haa, ate niŋ Bakawsu moo fuloo, ate si Bakawsu buutee le fo a ye Bakawsu siti. Bari ate maŋ a loŋ miŋ keta wo loŋ ɲiŋ ti ko, ate niŋ Bakawsu maŋ kele ka Bakawsu buutee, bari a ye Bakawsu duŋ moo faalaalu le bulu. A munta Bakawsu siyo dammaa wo le janfatata, wo le ye a saabu bii Bakawsu be baluwo to. Bari, kabiriŋ i ye wo moo konontoolu faa, my two inmates, Yaya Jammeh la minister le bi jee le, Yaya Jammeh la secretary general bi jee le, GRTS bi jee le, kaadi bi jee le, kaatu Imam Fati maŋ ke kaadi ti. Muŋ ne ye a tinna wo mansakundaa ka minnu joo, muŋ ne ye a tinna wolu maŋ naa ka sii GRTS ka a fo n ye ko ɲiŋ kuwo daata le, Yaya ɲanta i faa la le? Bari ɲiŋ booraabaa ɲaakulubaa, ɲiŋ ne naata sii GRTS, a ka wo kuwo ɲiiɲandi ntolu la ko, ɲiŋ mu diinoo le ti, hani diinoo to i ko niŋ i ye moo faa, i ɲanta i faa la le. So, ɲiŋ mu i ye a faŋ ke n ye alimaamoo le ti, a ye a tara a maŋ ke alimaamoo ti taa diboo la loŋ ɲiŋ ti, a ɲiŋ ɲaakulubaa feŋ maŋ tara jee niŋ a maŋ ke naafikiyaa ti ka Gambiya diŋolu toora. Bari moo miŋ maŋ ke Gambiyankoo ti, wo te balafaa soto noo la Gambiya diŋolu ye, wo le ye a saabu Imam Fati keta wo ɲaama. A maŋ daŋ wo fanaŋ, Baba Lee, i ye Baba Lee muta jaŋ ne kari 6, moo maŋ a loŋ a be daamiŋ. Duniyaa muumee bee, moolu be a fo la, "Where is Baba Lee? Free Baba Lee." Mansakundaa ko i maŋ Baba Lee muta, i maŋ a loŋ a be daamiŋ. I ye Baba Lee bula luŋo miŋ na, Imam Fati le ye ɲuŋ naŋ Baba Lee la, a samba naŋ tele to. A ko Baba Lee ye ko, a fo duniyaa moolu ye ko Yaya Jammeh maŋ i lipa. Hani a ye a tara ate ye a loŋ ne ko Yaya Jammeh ye Baba Lee lipa le. Bari a ka a fo wo Baba Lee miŋ ye, wo Baba Lee wo le ye londoo soto ka tambi ate ti, because ate wo loota le a ye jaahiliyaa miŋ be Gambia, a ye wo jaahiliyaa bayi, ate loota le jaahiliyaa miŋ be Gambia, a ye wo jaahiliyaa so semboo la. So, Imam Fati le mu jumaa ti? Jelu kummaata baake le. Bari a maŋ daŋ wo fanaŋ na. Deyda Hydara ye muŋ ne ke Yaya Jammeh la? Deyda Hydara ye muŋ ne ke Yaya Jammeh la? Niŋ moolu be safeeroo la, ntolu journalistolu, n ko, i ye n na keebaa le faa. Walla ntolu fanaŋ be kampeeɲoo la ka a fo ko, bayiri m maŋ a fo Yaya Jammeh le ye a faa. Bari kayitoolu bala muŋ ne ka ke jee, who kills Deyda Hydara? Ɲiŋ Kuyaata i maŋ faa ti ye, Yaya Jammeh la secretary general maŋ diyaamu, Yaya Jammeh la press officer maŋ diyaamu, Yaya Jammeh la mansakundaa dookuulaalu i ka miŋ joo mansa la kodoo la, wolu maŋ diyaamu. Ate le ye Freedom Call ka a fo i ye ko, muŋ ne ye a saabu waati wo waati alitolu ka taa a fo la who killed Deyda Hydara? Ali naŋ naa a fo la who killed Deyda Hydara. Niŋ ali ko who killed Kunta Kinte, tubaaboolu ka kodoo miŋ dii ali la puru ali ye Yaya Jammeh against, ka ali ye a tiiɲaa, tubaaboolu be fo ɲe la ko kodoo le dii ali la. So, ali a fo n ɲe fo i maŋ faa ti, naafikoo loŋ baŋ fo a maŋ ke naafikoo ti? Ali a fo n ɲe i maŋ faa ti, fo a ye baatarayaa le balundi, fo a maŋ baatarayaa balundi? Ali a fo n ɲe Abdou Ɲonkolin, fo a ye moo faalu le ke, fo a maŋ moo faalu ke? Anduŋ, ŋa ali lamoyi radio la, GRTS. Barrow ye executive order dii ko, mansakundaa la motoolu be feŋ wo feŋ bulu i ye i seyindi. Imam Fatty maŋ a la motoo seyindi de. Yaya Jammeh ye motoo miŋ dii a la, wo maŋ ke Yaya Jammeh taa ti, mansa la motoo loŋ, i ye a dii a la le in his capacity as Imam of the State House Mosque. Walla Barrow la mansakundaa poliisoolu miŋ be Gambia, m be lafi la le ali taa imam nooma, ali ye mansa la feŋo taa a bulu, komi ali ye mansa la feŋo taa moo doolu bulu ɲaamiŋ. Bayiri a ka sabu ɲiŋ ne la haa, i ye m bayi de, bari hani bii a maŋ motoo wo taa m bulu de, motoo wo be m bulu le. Bari ɲiŋ ne ye a saabu a taata, tuma la meŋ ne ko, moo doolu bi jee buka malu, i faŋolu le ka tara. So ɲiŋ ne ye a saabu a taata a faŋo samba Barrow yaa, a ko ate be siiriŋ ne, a ka kuma diimaalu le fo Barrow ye, a ka a fo moolu le la ko ali ŋa soŋ Ala la kiitiyo la. A tara ite Ala la kiitiyo, ite le moo foloo ti miŋ ye wo soosoo. N ko i ko Saudi Arabia, niŋ i ye a je i ka tu la moolu faa la, clerical le bi jee, minnu ye a loŋ ko mansa ye minnu fo itelu niŋ wolu loŋ. So Imam Fatty fanaŋ be wo le ɲaama. Imam Fatty le ye musoo ɲini Yaya Jammeh, musoo miŋ ye a loŋ ko 17-year-old girl. A ye a dii ɲiŋ na fo ka baŋ. Yaya Jammeh naata wo musoo tuluŋ, a ye a bula. Imam ye muŋ ne fo noo wo to, a la imaamuyaa to, a la mimbaroo to, a ye muŋ ne fo wo to? Bari niŋ i ye Yaya Jammeh la kuu wo kuu maa, imam keta Yaya Jammeh la alimaamoo ti, jaahiloo be jaahiloo alimaameyaa la, a maŋ naa daŋ wo la a keta Yaya Jammeh la spokesperson ti, a maŋ naa daŋ wo la a keta Yaya Jammeh la mooroo ti. Finally, muŋ ne ye a saabu i ye Imam Fatty bayi State House, a keta the former imam ti in the history of imamate in the world? Bayiri former imam, ntolu buka wo moyi, n ka a moyi le former director, former minister, former kaari. Bari former imam walla former taalibe, nene buka wo moyi. Bari ate fele, Yaya Jammeh ye a kumandi a disgrace. A maŋ daŋ ka a bayi State House dammaa de. Bari a ko a la alimaameyaa, a maŋ lafi a ye a je alimaameyaa la Gambia jaŋ to. Anduŋ n ɲanta wo maintain na le. Because ɲiŋ moo posin siifaalu niŋ i ka tambi moolu ɲaato, i ko i ka moolu le kawandi, i buka moolu kawandi, bari i ka konnanteyaa niŋ fitinoo le dundi moolu kono. Imam Fatty be wo le ɲaama. So ɲiŋ ne ye a saabu n ɲanta n hakiloo tu la ɲiŋ fondinkee to le. Bayiri duniyaa, ite fondinkee le mu ite ti, i maŋ ke keebaa ti. Dendika duŋo wo ye i ke keebaa ti, bari fondinkee le mu, you know, Ablaye Ɲonkolin Fatty ti. You understand? So Ablaye Ɲonkolin Fatty, niŋ ite ko ite te dookuwo ke la, ite ka ɲiŋ seehoolu miŋ neŋ, i ka ɲiŋ sirifoolu miŋ neŋ, sadaadaanoo maŋ ke ɲiŋ sirifoolu la dookuwo ti de. Ɲiŋ sirifoolu, niŋ i futata Daaru Hayri, i futata Daasilaami, i ka a je le ko ɲinnu kunkoolu le be i bulu, faroolu le be i bulu, i ka minnu sene ka i la semboo boyi jee. Ɲiŋ ne ye a saabu niŋ i duwaata moolu ye, i la duwaalu ka jaabi. Bari ite ko ite semboo boyi la, i lafita paree ke la, i lafita moto ɲiimaa borundi la, i lafita sii la hoteloolu to, imam, wallahi fo i se wuliyaa fo. Ɲiŋ ne ye a duŋ wuliyaa foo la. Because a ko ate bataa la, domori ka dii i ye dookuu te maa la. Ɲiŋ mu wo moo siifaalu le ti. N ko, ite banna Gambia, hande mu seehoo le ti, n keta teŋ ne i be kaŋo siti la, i be dendika koyi baalu duŋ na, bari i te soŋ na dookuwo la. Niŋ i maŋ soŋ dookuwo la, ka i la baluuɲaa ɲiiɲandi, wallahi, i be wuliyaa le fo la. I be baluu la niŋ wuliyaa le la. Ɲiŋ ne ye a saabu Imam Fatty, ɲiŋ sanji 22 miŋ bee tambita, a be baluu kaŋ niŋ faniyaa foo le la, a be baluu kaŋ ka moo doolu diŋo faa, ka ate diŋo balundi. Bari i ye moo miŋ bee boolee Yaya Jammeh yaa. Imam, m be a fo la i ye ko i doolu boolee Yaya Jammeh yaa, i ye wolu faa le de. Too foo duŋ fele a datita. So it's better i ye finti i ye naa naŋ Fatu Radio, i ye i faŋ seneyandi jee. Niŋ wo nte i maŋ i faŋ seneyandi, luŋ ne be sii la m bi taa i nooma, m be a fo la i ye ko ite le ye wo kaari boolee, i ye wo miŋ faa. Anduŋ a bee sunta ite la faaroolu la. Baadiŋolu, ali hakketu, nte line-o taa noo la. Bari ɲiŋ mu reaction-o ti, nte line-o taa. Bari muŋ ne ye a saabu i ye a bayi imaamuyaa la? From a clear, ɲiŋ ne ye a saabu niŋ i ye moolu toora, i ye moo miŋ bee toora, i ye kuu wo kuu loo i to, i buka a noo. Kabiriŋ nte ko n be imam jaabi la, moo miŋ doroŋ doroŋ ye n kumandi ka ɲiŋ story dii n na, a siyaata moo wooro ti le. Ɲiŋ ne ye a saabu n laata story ɲiŋ is authenticated. Anduŋ ɲiŋ moolu ye bee ye n call le on a different location. Imam Fati, $200,000. Yaya Jammeh wo le cika a ye a dii a la. Ko, ɲiŋ Samba ye a dii Zakar Naik la. Bayiri ate loŋ Yaya la imaamoo ti. Ate naata wo kodoo le cika, $200,000. A ye wo kodoo le cika a samba Zakar Naik ye. I ye a loŋ Yaya Jammeh, ali ye a loŋ ne kanilaa ye doolaalu bee le bi jee. Ate buka cekoo dii de, ate ka kodi jorosoo le dii. Imaamu ye ɲiŋ wo kodi jorosoo laa samba Zakar Naik ye. Zakar Naik naata a fo a ye ko, no, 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 nte te ɲiŋ kodoo muta la, because Gambia, ŋa jaŋ jiibee ɲaamiŋ, fuwaaroo siyaata jaŋ baake. Ali ɲiŋ kodoo samba, a fo president, ali ɲiŋ kodoo samba Dukare, i ye a talaa moolu teema, a ye ke sadaa ti, nte fanaŋ na contribution wo loŋ, bari nte haaɲi la ŋa ɲiŋ kodoo muta, n naa ŋa see. Bari ntolu ye Zakar Naik attack le, n ko kodoo le ye a sii Gambia. Bari a koyita n na ko Zakar Naik, maybe a la dookuwo ɲiŋ, ate lafita i ye neeneerindiroo miŋ ke a la, wo le ye a samba naŋ Gambia. Ɲiŋ $200,000, a ye a murundi Imam Fati la le, a ko a ye no, no, nte te a muta la. Imam Fati, instead of a ye kodoo murundi Yaya Jammeh la, a ye kodoo samba a taata a landi a la buŋ kono. Till a ka a domondiŋ domondiŋ buusu. Ate fee Zakar Naik te wo fo la Yaya Jammeh. Yaya Jammeh naata Zakar Naik call. Zakar Naik naata a fo Yaya Jammeh ko, "Thank you very much for your generosity. N kontaanta baake, n be i tentu la, n be i jayi la. I ye kodoo miŋ dii n na, bari wo kodoo nte buka wo taa, because kodi kuwo maŋ n samba naŋ. Nte be daawa le la. Ŋa kodoo ɲiŋ murundi le Dukare, i se feeroo ke, ŋa a fo i ɲaama, ali ye wo ke a ɲaama, ali a dii fuwaaroolu la Gambia. Misilimi fuwaaroolu ye baluu." Ɲiŋ ne ye a saabu, NIA ye Imam Fati arrest. Luŋo miŋ na a ka a fo i maŋ arrest, NIA ye Imam Fati arrest le, i ye a sindi. Kuu jamaa le taamata jee de, tonnu Imam faŋ kuŋo be rôle la le wo luŋ. Bari kuu jamaa le taamata jee, janniŋ i be Imam bayi la. Yaara faŋ ɲiŋ niŋ a la ɲiŋ daasiyaa, ɲiŋ niŋ a la ɲiŋ moo kajafoo, ɲiŋ niŋ a la ɲiŋ nendiyaa. Yaara faŋ ɲiŋ maŋ ke feŋ ti fo suŋo loŋ ɲiŋ ti. A ka baluu niŋ nakaroo la, a ka baluu niŋ haraamoo le la. Alimaamoo, ite ko ite mu alimaamoo le ti, i ka baluu niŋ haraamoo la, i ka baluu niŋ nakaroo la. I ye kodoo dii i la, i ko i ko a samba i ye a dii fuwaaroolu la, i ka taa wo kodoo landi i la buŋ kono, fo bayiroo kana i tara jee. Ɲiŋ ne ye a saabu hani bii Imam Fati, Jammeh te jaŋ de. Bari muŋ ne ye a tinna a maŋ a fo moolu ye Jammeh ye n bayi ɲiŋ ne la? Muŋ ne ye a tinna a maŋ a fo moolu ye Jammeh ye n bayi miŋ ne la? Ali ŋa n foɲo ɲoo neenee la, dendi ka baa maŋ ke moo ke moo kendoo ti. Nendiyaa maŋ moo ke moo kendoo ti. Jaameŋ kono siyo maŋ moo ke moo kendoo ti. Ala le ntolu dadaa, a ko ŋa a batu. Bari a ye waatoolu le dii n na, ɲiŋ ne ye a saabu a ye sali waatoolu ke n ye luulu ti. A maŋ a fo n ye ko waati wo waati ali a bee sali. Ala si a noo le a fo tiloo bee niŋ ali wulita feŋ te ke la ali la dookuwo ti ka sali doroŋ. Bari a ko le ko, ŋa sali waati luuloolu le dii ali la, anduŋ ɲiŋ sali waati luuloolu waatoolu le be i teema. Ɲiŋ kamma la n kana tu daakaariŋ jaameŋolu to, n kana ke sadaa daanilaalu ti. Ɲiŋ kamma la n se finti ŋa taa ŋa dookuwo ke, ɲiŋ ne ye a saabu, misilimeyaa dookuwo faŋo ka i taroo taa ka dookuwo ke, ka dookuwo ɲini, ka kodoo ɲini niŋ i taroo la, wo faŋo mu jihadoo le ti, wo faŋo mu Ala batoo le ti. Ite miŋ ka taa dookuwo la kunkoo to, i ka dookuwo ke, i ka kodoo soto, i ka feŋo soto, i ka naa muru, i ka misilimoolu maakoyi ka i balundi, ka jakoolu dii i la. Ite le fisiyaata moo ti, moo miŋ ye a loŋ ko ate ka tu siiriŋ jaameŋo le kono, a te soŋ na ka taa dookuwo la, bari a be moolu fayi la ɲoo kaŋ, bayiri moo miŋ maŋ dookuwo ke, i ko i be domori diimaalu domo la. Fo i se kuma fo moolu ye, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ka a dii i la, kumoo miŋ be diyaa la wolu tuloo ye. Ɲiŋ ne ye a saabu a ka a fo Yaya Jammeh ko, Ba Kawusu ye Joolaalu le neŋ. Muŋ ne ye a tinna i maŋ a fo a ye Fuloolu niŋ Sarakuleelu fanaŋ neŋ ne? Bari i ko a ye Joolaalu le neŋ, a ye ministaalu le neŋ, a ye kaariɲolu le neŋ. Imam Fati, return back our money. Imam Ba Fati, return back our car. Ali ŋa kampeeɲoo murundi a kamma, ɲiŋ booraa baa ɲaakuloo baa. Ali a fo a ye n na feŋolu murundi la. Yaara faŋ ɲiŋ mu karaapiiloo le ti. Yaara faŋ ɲiŋ mu criminaloo le ti. Ɲiŋ ne ye a saabu luŋ doo moo doo ye teepoo ke n ɲe, a ko n ɲe ko a la sunkutoo too mu Joko le ti. N ko hani, hani n maŋ laa wo la. Bari moo miŋ ye a loŋ ko a ye nakaroo ke teŋ, wo maŋ kori sunkutoo soto la ko. Wo maŋ ko, ɲinnu le mu taaliboolu ti, taadiboo la ɲolu, minnu ye a loŋ ko niŋ musoolu naata i ye a jiibeeroo la walla duwaa ɲinoolu, i ka kaluwaalu ke, i ka kuwolu fo, i ka naa a fo i ko, haa, yiriwaanoolu de, i ye nte je santo le, i ye ite je duuma. Ɲiŋ taalibe siifaalu, ɲinnu le mu taaliboo ti. N ko haa, i ka a fo Pa Modou Dukari, ka niŋ faŋo tiiɲaa, imaamu moo kende le ti. Imaamu, n kana n faŋo tiiɲaa imaamu la kuwo la, moo miŋ ye a loŋ ko a la kuwo be kene baa le to. Imaamu la kuwo ye jumaa le kumpa? Ŋa a miira niŋ kuwolu keta Yaya Jammeh moo faa la, ate le ka naa a fo n ye a maŋ moo faa. Ŋa a miira ate le ka a fo Yaya Jammeh mu misilimoo ti. Ŋa a miira ate le ka a fo Yaya Jammeh mu Annabilaayi Isa, Annabilaayi Yaya mankutoo le be wo la. Saayiŋ kabiriŋ i ye ate bayi, muŋ ne ye a sii Barrow yaa? Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, ali ŋa n foɲo kumandiŋ jaloolu la, ali ŋa n foɲo ka dendi ka baa tiyolu jiibee, n ko ɲiŋ mu moo kendoo le ti. Moo kenduyaa maŋ naa dendi ka baa duŋo la. Ali a jiibee dendi ka baa dunnaalu, ŋa a miira wolu le ka pickpocket siyaa ate kono, adu kalipe. Anduŋ imaamu be labaŋ na wo adu kalipeyaa la, because miŋ be ke la, moolu le bi naa finti la i ye a fo imaamu le n boolee, imaamu le n na dookuwo tiɲaa. Ɲiŋ ne ye a saabu n ko Barrow mansakundaa ko, speed it up. I la fenkoolu speed it up, so that n si ɲiŋ muta ŋa i sindi dulaa kiliŋ. Ɲinnu mu imaamu bandiyolu le ti, ɲinnu mu lonnaa jaahiloolu le ti, minnu ye a loŋ ko i maŋ feŋ loŋ. Bari niŋ i diyaamuta i jaahili mooɲoolu ka tara jee ka a fo i ko Dukare, i tu jee, walla haa, ɲiŋ mu Mandinkoolu ti, kana a maa, walla haa, Ala ko moo kana a la lonnaalu maa. Ala ko moo kana a la lonnaalu maa. What are you insinuating? Ɲiŋ lonnaalu be moolu faa la tili wo tili. Baba Lee, ŋa a miira imaamu le ɲanta Yaya Jammeh advice la ka a fo a ye ko, Baba Lee bulu a maŋ feŋ ke. A ye miŋ fo, a ye Alkuraanoo le fo. Bari i ye wo tu wo bulu, i naata muru, i ye wuli i ye a fo Gambia bee ɲaatiliŋo le ko Baba Lee ye wo muta kuu jee le. I maŋ feŋ ke a la. Baba Lee fele a tandi na ko i ye a saaree le fo a kaŋo to. A munta Ala le doroŋ maŋ a siyo baŋ doroŋ. So wo kamma la doroŋ bituŋ baadiŋolu, kuwolu siyaata, i janfata. Bari bii n be daŋ na jaŋ ne because kacaa ɲiŋ meeta anduŋ suwo kuuta. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali niŋ ali teeri kanunte loŋ Pa Modou Bojang. Tooɲaa niŋ a naata, n maŋ sila moo la. Bari nte niŋ miŋ be n attack la loo kuu. N nene maŋ dookuwo ke Yaya Jammeh, I never want to work for Yaya Jammeh. Niŋ a ye a tara n lafita dookuwo ke la nuŋ Yaya Jammeh, tonnuŋ ɲiŋ imaamu kalabanteelu ye n dundi jee. Tonnuŋ bii n be nimisariŋ, ko bii itelu be nimisariŋ ɲaamiŋ. Bari ate imaamu miŋ ko a maŋ lafi misikoo la rajoo to. Ŋa a miira ɲinnu le ka taa Kanilai festivaloolu daayele. Ŋa a miira niŋ Ndey Dadaa ɲolu naata naŋ, Anjeli Okori ɲolu naata naŋ, ɲinnu le ka tara siiriŋ Yaya Jammeh la wo kumbaani baalu to, Kanilai. Niŋ wolu taata i ye i la binbinoolu jarijarindi, i ye i la wo siituroolu taa i ye i jarijarindi, ɲiŋ imaamu ɲaakulubaalu ka podi le, i buloo te i ɲoo bulu, i ko take five, i ye i siŋolu wulindi santo. What the hell is going on? Yeah, musoolu ka naa Yaya Jammeh yaa doŋo la. Itelu maŋ wo condemn. I ka taa i ka festivaloolu daayele. I maŋ wo condemn. You know, misikoolu ka kuma, i ka tara siiriŋ i ɲaa la fo suutoo talaŋ 4. I maŋ wolu condemn. I ko i ka a fo Pa Modou ye mu kaafiroo ti kaatu ko i ka misikoo le play radio to. Saayiŋ a tuta atelu le bulu, lamoyilaalu, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko i be n jiibee kaŋ, moolu minnu ye a loŋ ko i bi naa n lamoyi la, my story, Imaamu la story, and the third one is the truth. Because in every story, there is three sides to all stories. Your story, my story, and the truth. Imaamu diyaamuta le, a ko a buka moo arrest, bari evidenceolu bi jee le ko a ka moo arrest. A ko i ye radio saŋ ne, moo buka radio saŋ. Moo buka moo la radio ke noo a taa ti. Hani ɲiŋ online radiolu. Niŋ misaali fee nte niŋ Yankuba Dabo be radio la, nte ŋa a loŋ Yankuba Dabo le taa mu kibaaroo ti. Bari every day nte le ka tara kibaaroo nuŋ. Fo labaŋo la moolu ye a miira fo nte le faŋo taa mu. Niŋ nte naata luŋ kiliŋ faritita n ko Yankuba ye ko haa, saayiŋ ɲiŋ radio faŋo maŋ ke i taa ti, nte le taa mu. N ko Yankuba te a faŋ batandi la aniŋ ŋa soŋ ka, a bi taa doroŋ a ye duŋ a la passwordolu faleŋ. Munaŋ n be duŋ na noo jee le koteŋ? Rajoolu fanaŋ be wo le ɲaama, lansiinoo i ka wo le dii i la, i buka taa rajoo saŋ na i ye a samba naŋ de. I ka lansiinoo le dii i la, because hani a ye a tara transmitter be i bulu, niŋ frequency te i bulu, niŋ i la rajoo mala a be daŋ na i la buŋo le kono. A te finti la, a te duŋ na moolu la radio to. So, Imam Fatty, get that clue in your skull. I ye tooɲaa fo moolu ye, tooɲaa fo Gambiyankoolu ye, a fo i ko, nte le ŋa kaari bo le, nte le ŋa kaari bayi dookuwo la, nte le ŋa ke teŋ, nte le ko Yaya Jammeh ye ɲiŋ ke, nte le ŋa a yaamari ɲiŋ na. Niŋ i ye wo fo tumandoo bi jee moolu si naa balafee. Bari Imam Fatty, i ka sapu, i ka a fo moolu ye ko n na bankoo. Ite la muntoo banku loŋ? Imam Fatty, ite bota Casamance le, ntelu ŋa wo loŋ ne. Imam, ɲiŋ maŋ ke i la bankoo ti. Ali abaraka baake, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Bii m be danna le jaŋ ne, miŋ be keriŋ na fannaa la. Fo niŋ Ala ye m bee niyo sii saama la, niŋ n naata saama n si page doolu yele ŋa continuer. Bayiri moo wo moo ye a miira niŋ i ye nte neŋ, i ye n tuumi, i ye kuwolu laa n kaŋ, niŋ i ye a miira wo le be nte deyindi la, wo nene te n deyindi la. Kaatu ko i ye nte buutee le, m maŋ deyi. I ye n na moolu muta le, m maŋ deyi. N na moolu dunta jee le, m maŋ deyi. N na moolu be dookuwo la jee le, minnu ye a loŋ ko i ye nte promise ko i si n murundi noo Gambia faŋ, i ye dookuwo dii n na, wo maŋ a saabu n ko ŋa n deyi. Kaatu ko nte la principle tambita wo to le. Nte ka miŋ je wo loŋ, n ka Gambia le je. M be ɲiŋ dookuwo miŋ bee la, bii ŋa waatoo jelu le sii jaŋ, joori te n ye jee, tuusi te n ye jee, bari ŋa Gambia le je, tooɲaa wo le be sabati la Gambia. Tooɲaa be sabati la le, hadamadiŋ wo hadamadiŋ nak, i niŋ soŋo loŋ. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ, hadamadiŋyaa mu soŋo le ti. Mankutoo. Hadamadiŋo bee niŋ a soŋo loŋ. Bari, alelu m booloo buka fo i ye. Miŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama.